Sister Joy, mudia nẹ. Ẹghẹ mu obọ rrọọ. It's a very quick one. Hello, my beautiful, amazing people. Good morning, good afternoon, good evening. That depends of your location where you are watching me from. It's your one and only Mommy Suzy, Suzy, AKA your sexy grandma. How una dey? A lovely Sunday to you all. My people, una know say for this social media, if person talk say he no want saga again, he no want talk again, e no mean say person dey fear, no. The reason why I talk say I no go do saga again, or e true, in anything that concerns anybody again. My blood, good evening. Is that I don look am, look am, look am. I think to myself, someone cannot continue like this and the same time end it the same way. That is the reason I quit. But I will ignore a lot of people, but not all, especially ne wa na agbọn wa fi obọ dẹ kuẹn yọ ehẹ, la wa la wo wo. Vbene I tota na, wa gu mwẹ ya tie Asaboro rre. Ọ gha ghi too much egbe, Ẹdo, ẹ ghi dẹ. Asaboro, you are the last but not the least in Edo cyberspace, ne ọ khẹke ne ọ shut up, ne ọ la owa. You have a lot of responsibility to take care of. Since u ma rẹn ne agbọn ta lele uẹ, even ọghe Belgium ọmwa na mẹ de mẹ do tama uwẹ. Asaboro, edede imẹ khin. Ẹko ne ọ biẹ ọkha, ẹmẹ khin. Ne u ke ru, I na ghe wẹ. Ọ ma miẹn ghe te uwa mwẹ. People was calling me, sending me your video. I na wẹ ọ ma miẹn, si a ọvbokhan nọ. Asaboro, egbe ma rran ẹn. Asaboro depressed, Asaboro vbe BP. I ma ho ne u ya lobọ mwẹ ya la ẹrinmwi. Because u biẹ saga kpa ne imẹ a gbe uwẹ Asaboro. Uwẹ te gaga sẹ hospital. Ẹmwẹ ne egbe wẹ a ya gbe Asaboro. Wẹ vbene imẹ ye mẹ rere, una know me, my people, eh? Na me be the calm person for this social media. But if I say make I quiet, e no mean say I be fool. My father, ọtẹn Asaboro, ọtẹn vbene I ya te zọlọ wẹ baba na, eh? Ugbẹnvbe ne iran te gbe vbe akota na. I regard only one person that coming from Belgium. If not, ke ne ọ rhie ebe nuẹn ya la UK ku wẹ, wa eva ya gbele ugi yo vbe akota na, but I will try to be calm. Zẹvbe wẹ, ọmwa wẹ ọmwa miẹn amẹ ọmwa vbe rran, let me be calm. Dede calm, dede calm. Sometimes you need to be calm. I te ta Asaboro na wẹ a i zẹ gbuẹ. Ne ọ rhie ebe nuẹn ya la UK, I rhie ladian gbe ba vbe Belgium, ẹ i gbe ni. Ma wẹ gha zẹ drag egbe, ẹghẹ ne u ya la UK, a time ne u ya board, a time ne u ya la or anything. If you ya my police, they take ya away. But somehow, because of set of people, integrity people, they respect the Belgium na because a Belgium na ta gbọn wa ma mẹ vbe na gbọn ma. So, e je ne we are to have to pay anybody in Belgium, especially no do we no boda gbọn ku. I don't want to do that. Asaboro. Okpokhuo ni ye, ẹ i khin. U get a point in it, dede nọ emwi na ya rriọ, ẹ i khin. I no ratification, Asaboro, u ke de gu mwẹ guan, ka ya gualọ 6 months document, na ya ye wẹ ba city nọ dia ke wẹ. U ke de gu mwẹ guan, ne ọ gbe ne wọrọ, ne wọrọ. 20 years ọ wa gba na ni ke pay tax ye European Union. Adazọ mwa sisi khin. U ke de gu mwẹ guan, Asaboro, eh? Ka ya gualọ ebe 6 months document na ya ye bi wẹ ba city. Because vbene uwẹ ye na, mẹ ma sure uwẹ na gbo ya so wẹ a, I do take ma wẹ, rhunmwuda sometimes agbọn na na, ọmwa ọ tama ọmwa wẹ ye emwi ne ọ rre ọmwa egbe. Okay? A video nu before, ẹ ti ma bẹghe, ne u na rhovbiẹ, uwẹ rhovbiẹ, uwẹ rhovbiẹ, ya deghe iyeke. No be say I no see am o, I see am. I ignore you because I know say you no well. Na im make me ignore you. Irẹn wẹ te u bu ọdagbọn kun vbe ọ gha rria na. U wọn owa, u wọn odẹ, ashawo ne u gbe te u ya ẹko ke ikpia. Asaboro vbene ima na yi. Ma na gha mu vbene 20,000 euro ye, ma na mu ne okpia, egbe ọ khin ma na nẹ, rhunmwuda ne ọ gbe ne wọrọ rrie ne wọrọ. Asaboro. Emwa ẹse, Mummy Suzy, Suzy one. Ẹkpẹn ne ọ gbe emwi sọe. Wa rrie ẹvbo ebo, 2021 ne u la ẹvbo ebo na. Wa deport gu ẹgba 300, u vba eke ne imẹ ne Mummy Suzy, Suzy rrie owẹ ye, ọ gha rria na, Allah, no be say na shoe buy, ẹre wẹ maybe ọ gho rruọ. Vbene ima na ya Asaboro, ma na ghi te khẹke, ma biẹ ẹki, ma biẹ ẹguae. Ma na ghi te khẹke ne ọ price ekia, ma ive ekia ni ma mu ye scale. Ma kere ye uwẹ, erriọ khẹke ne ọ gha ye de agbọn ne ọ dido rria. But ima wẹ ne ima wẹ vberriọ, wa vbe dede, wa si ẹre ne ima dede, wa si ẹre ne ima dede, wa si ẹre ne ima. Ọ si ẹre ne ima na vbe wẹ ọma, no problem. Ima vbe si ẹre ne uwa. Somehow, Asaboro, wẹ wa the last person ne ọ te khẹke ne ọ gha rre social media. Emwi ne u ka ya gu mwẹ gba, ẹdẹ ne u ka gu mwẹ gba, ẹ te ma make video, several video nu. The person ni regard vbe egbe wẹ, ọ Mummy Rosa. Ẹ te do ladian do gbuẹ, di iwe saga, I mwẹ ọmwa rhọkpa ne ọ control mwẹ. Emwi ne ọ fi otọ khama otọ, otọ họn, emwi ne imẹ khama ebo, ebo rrie. Ma i ta na, ebo rhọ da mẹ mọ control ẹ. A ya ya mẹ nẹ vbe ọ gha rria na, mẹ i miẹn mwẹ re, obọ uhunmwu, cause ma rria ọghọmwa. Eni mwẹ ma rria. Okay? U do ẹfo nẹ, rhunmwuda boyfriend ne u mu vbe team, I ma họn ẹn. U do tama mwẹ vbe uwu owa. U wẹ ghẹghẹ, I na wa sabọ ne u ya biẹ ne u mu ro between God and man. Erriọ I ya advice emwa ya ne ọ dia ke mwẹ. Do uwu rhie sabọ na rrie, ọ ma rrie, ọ ma concern mẹ, ya ga bia ga na ga ma na ibiọ ne ma i concern ya ga. I advise you between God and man. Uwu ma ẹghẹ ọ ma sẹ mwẹ otọ ẹko. U do tama mwẹ ghe Monica ma ru ne uwọnmwẹ te Asaboro. Ne uwọnmwẹ Infinity Saga. I ma yayi. Infinity Saga, I ma rẹn evba rrie agbọn ne erriọ ghe. U ma understand? I ma Infinity Saga vba o. A ma yan uhunmwu, a ya ru ẹse. I ma gu Infinity Saga guan one on one. Vbe ọ gberra ẹdẹ eso ya vbe post video ne ọ ma khẹke, ọ inbox mwẹ, ma remove am because of talk. Erha mwẹ ru ẹse baba. Comment section ni vbe ne ọ fo nẹ. I ma gu Infinity Saga guan dẹ. Infinity Saga ma gu mwẹ ru video dẹdẹmwẹdẹ. I vbe ta, ẹghẹ ne Facebook wẹ na mwẹ problem. Erha mwẹ Daddy Ko, rẹn tie. Ne ọ wẹ gu mwẹ wa, apart from erha mwẹ Daddy Ko, ma vbe presenter nọkpa ne ọ fi obọ yọ mwẹ Facebook. Ẹdẹ eso vbe rrọọ vbe tie ne ogie. Ọ wẹ mama wa wẹ nẹ gu mwẹ kue wẹ. Ya vbe do ghe ọ vbe do solve. Ọ fo. Emwa ni ye te vbe Facebook mwẹ ma. Asaboro mẹ emwi ne I rhie wẹ re. Ọmwa jẹ mwẹ mwẹ jẹ wẹ obọ, khama ọmwa ni wẹ nọkpa kpa ne a ra nọkpa nodẹ. Asaboro vbene Belgium na kpọlọ sẹ. Ivbi Belgium, wa ya ghe mwẹ vbe live. Ẹghẹ ne Asaboro na do eke ne ọ do wa ni bun, wa vbe tie mwẹ, which I respect you all. Okay, ọtẹn mwẹ wa ya khin, even sẹ vbe Belgium na, iran ya ni rre Belgium na, they are all my family, and I love them. The reason I love them, and I will not because of you to throw words in any of them, because Belgium na tọ wa ma mi. You can see. A ẹghẹ ne imẹ ya khian ọma, wa wọ khian ma vbe next year, wo ghe nọ, vbene iye na rrie, because egbe ọkhọ, egbe a ọkhẹ zẹ, ọ i mu okọ. Asaboro wọn mi nọ sẹ ne na dọnọ. Igbe ne wọrọ rre na rrie ne wọrọ. Wa gu mwẹ tie Asaboro rre. Igho gian mwẹ ne ọ wa mwẹ ne na khan mwẹ mila. Ne ọ ma na gbọta lele ovbi ọkhan nẹ, ọvbokhan ne ọ ye wẹ ne ọ wan, wẹ khian ọma ye dede. Asaboro, a na rhie uwẹ ladian, a na rhie imẹ ladian, wẹ a tie mẹ mummy ọ i ye vbe public, ekhue mu wẹ. Ekhue mu. I ma gu wẹ gu Asaboro wa ro vbiẹ mẹ for no reason. Vbe a wẹ? Vbe a wẹ? Ugu tama mwẹ gu wa rọnmwẹ Infinity Saga. I ma Infinity Saga vba o. I thought you were joking. Even vbe u vbe video vbe u vbe ya ro vbiẹ ọtẹn etiọn, I na wa Asaboro. A ka la owa na, da gbe ivbi ọmọ, a i biẹ ye owa na, ghe ivbi ọmọ ma ru ẹmwẹ, a i gbe iran. U ma ti gbe ọmọ iran rre vbe ẹghẹ ne ovbi ọmọ ne ọ ma responsible, iguẹ si ẹdẹ iguẹ igbe. I na vbe tie wẹ vbe iyeke, my people, I ma offend girl na for one day. Vbene ọ guan sẹ, vbene ọ ru sẹ, a mu ẹmwẹ rre vbe ẹdẹrriọ wẹ ghe vbe Asaboro, I na wa vbe ta as a joke. I na wẹ ọmwa ni, a bring girl to justice, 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 vbene I ka vbe gu ẹgbọdẹ, I ma miẹn ọghe ẹzọ. Ma na wa vbe ta ma na ẹgbẹ, ever since, ẹ video ọkpa, ẹ eva, ẹ ra, ẹ nẹ, ne ọ ya ro vbe oghian mwẹ. Vbe I na wa wan, I ma guan. Because of Mommy Rosa, ọtẹn mwẹ yi nọ. Iyo. Una know say me, I love you, yes, yes, like say tomorrow no dey. I no want. Emwa bu ne imẹ regard the social media na. Iran bun gbe. Ne ọ rinmwian mwẹ ni, ekhue gu mwẹ ta wẹ, I kue, or I wẹ ne I ya si otọ, because odaro mẹ ya ghe. E video ni uvbi agbọn ni wi ghe, mẹ ọ ka tama uwa vbe social media na. Wẹ, I zẹ ọmwa ne ekhue, okhuo be gbe mwẹ. I kevbe lele ọmwa ne ekhue, ebo ne ọ mu igho ni mẹ ne ọ zẹgẹ imẹ, ne ọ zẹgẹ imẹ da. Imẹ tama, mẹ ma mu hiẹn. Asaboro, wait for the great news. Oghẹ ne imẹ ya ghẹ ne imẹ na ye therapist zọ, wẹ mudia ne wẹ a gho kpe emwi ne ebo asan ne nene. Wẹ mudia, wẹ a ghe guọ. Udoridia miẹn emila vbe ovbi ẹvbo, I te wẹ ne ọ sẹtin nẹ ne uwa do ghẹ ẹre, wa do ghe nọ, wẹ zin egbe. U ma i tama wẹ nana, I wẹ ne I ka do tọ na ma wẹ nẹ, relax, ọkpẹ ne u ke tie mwẹ. E video ni ru vbe nẹ dia, my people. I na vbe tie uwa na wẹ, I ghi wẹ kie bla boy o, I zọ nẹ o, zẹ vbe Good Samaritan ni khin, ọmọ mẹ ni khin. Rhunmwuda wẹ, I ye te iran tọ ghẹrẹ ne I ghẹ tie ọghe ne egbe mwẹ, I mwẹ emwi ne I wọ ma vbe wa mẹ mwẹ ne ọ ghọ mwẹ ko, unu na wa ye, vbene I ru unu na, erriọ obọ mwẹ mu igho. Vbene obọ mwẹ mu igho, erriọ akpekọ mwẹ wa vbe rre kia, odẹ ẹmwata ọrọre ye. Asaboro lare, do ta ke ọmọ na biẹ ẹse. Lare, lare mwẹ ghẹ. Edede vbe I ya khian wẹ saga do ta ke ovbi Asaboro zẹ owẹ rre gbọgọdọ, zẹ owẹ rre gbọgọdọ, do ta ke mwẹ vbe nọ mwẹ, lare do tota. Asaboro. Ya do ye egbe rre. Mẹ ọ ka la ẹvbo ebo khẹ wẹ 28 years mẹ gbe vbe ẹvbo ebo na. Asaboro, ekia ne mẹ ru vbe ẹvbo ebo na. Ivbabọ la wẹ egbe, I ye tie ẹbọ ne ọ wan tie ẹbọ mẹ vbe platform na, wa bẹ ya wa bu wan. Ekia ne uwẹ ru vbe ẹvbo ebo na, a fian ye 30, mẹ ne Mummy Suzy ru obọ kpao. Ugbẹn do vba mẹ vbe Charlie Brown vbe tori nọ, eke Charlie Brown wẹ ya ru nene, u na le fried rice le jọ, u na le bobọ le giẹn uwẹ ni. Ọ ma ghi mẹ da mwẹ ekia ni. Ne ma vbe tori nọ verify. Vbene ma vbe Charlie Brown ku sẹ, eke Charlie Brown wẹ ya ru ni. U ma ya ta wa ọkhọkhọ ne ọ ma sẹ ne ọ viọ na viẹ. Asukpọ ọ gbe. Ọ fiẹ ne agbọn ma na ma mwẹ wẹ vbe ebo. Mẹ ye vbe uwa saboro. Ọkhọ na miẹn ghe te imẹ mobọ rhie igho ne okpia, for example. Mẹ ma na mwẹ enough nẹ na miẹn ghe ọ hiẹ kua vbe ẹkpo imẹ nẹ, imẹ ya ne okpia ya ne okhuo nẹ, imẹ ya ne emwa ya ne oja ke imẹ ne egbe ọ ke imẹ nẹ. Asaboro. Wa gu mwẹ dan wẹ, I miẹn ọvbe. U ma tama wẹ na Asaboro. Izighe school mu. Izighe school university no kana, iye university no kpo geva. Ẹ ye vbe sẹ na. Ẹtọ ni ma wẹ ni ẹ wẹ vbe ye Nigeria, ma wẹ ni ẹ dọlegbe mwẹ yi. Asaboro, wẹ ma bẹghe egbe mẹ ghe tọ Lovely fua. Lara Asaboro ne ọ mu egbe vbe na họ ma, ne ọ ma ke ye ọvbokhan. Ole pọnda ne ọ gbe fọnda vbe ogia va gie oghogho. Ovbi ọkhan ne ọ ma vbe na ye Nigeria ya ne ovbi ẹko kpia ẹre. Uwẹ ku. Wẹ ne ọ si ẹre ne na tie a ghe wẹ. Ẹ, wẹ ti lele imẹ wẹ saga to learn. U ma tama, ebẹ John Asaboro, u ma vbe ọse wẹ ne u gha lele ku ne u gha wẹ ke adafẹn iran. Ne rhunmwuda wẹ do sunu ye iran. Lare, bros, avbe bro, etẹmwẹ ni kpẹ, etẹmwẹ ni khuo ni rre Belgium, ne irẹn ghi rẹn wa Asaboro nẹ, and wa mọ okhuo vbe owa. And Asaboro na gha si ọvbokhan uwa, wa tie la owa nẹ, vbe vberriọ ya wa suẹn uwa free of charge, ebo dee. U ma understand? Asaboro, wẹ ma rẹn emwa ne uwẹ gha lele khian vbe Belgium vbe Antwerp. Ọ si uwẹ iran gha khu na wẹ ke ọdafẹn iran. Ọkpa biẹ vbe ọghe ọ gha le pepper soup nẹ, but u na wẹ ke ọdafẹn ọnrẹn. Asaboro mianmian nian. Ugbọ vbe uwẹ huan. E Belgium vbene ọ gba sẹ, ọmwa ne ọ rẹn ghi mẹ ne Mummy Suzy e wẹ khian vbe Belgium. Asaboro, e Belgium na wẹ ka ye, this is Belgium versus ex Belgium. Oya ladian do ta. Vbene Belgium na ye sẹ, ọmwa ne ọ rẹn ghi rẹn bẹghe kene mẹ ne Mummy Suzy e lovbiẹ yi. Ladian do ta, I give you a free ticket. U ma na ladian vbe ọmwa ni. U na miẹn, u lovbiẹ kemwẹ nẹ. Without considering, ladian do ta Asaboro ẹvbo. Ne u gbe vbiẹ ọvbokhan Asaboro. Wẹ na rre Belgium na, illegal, u mwẹ ebe. U mwẹ salu ye, but u na bian kie da dọ vbe Belgium. Asaboro gbọ vbiẹ ọvbokhan. U ma ẹdẹ ne u gha wẹ kia ẹre. I ma ọni suẹn ni ye ne irẹn ghe ọmọ na biẹ ẹse ni ne ọ rhie okhuo nẹ vbe ẹko ne ọ biẹ ọkha, ọ rhie okhuo nẹ nian. Asaboro, mẹ ye vbe uwẹ ne u he nọ, ku vbene ye ke dede sẹ, u he mwẹ ye rhiẹnrhiẹn. Uhunmwu he na vbene u guaka guaka, vbene u kri kri kri, ọ u sẹgbe. Asaboro ghi mẹ ye tie okhin. Ya wẹ ne I mu okpia my taste. I have a lot of quality to have it. Zẹvbe wẹ, okpia a rri mẹ, afianma i fian. Ẹ gba, ẹ o wẹ, okhuo ne iran re na, wa wẹ, emwi a sunu ẹsẹ ti da ya Asaboro ma na nọ, ma lazi nọ ye kpẹ ya kpẹ gede. Gbe nọ. Ekia ni irẹn ghi ra ru, ti wẹ without considering, but in a respect way. Asaboro, mẹ ọ ya mu eblabọ. Mẹ ọ mu, mẹ ọ rriọ ẹre. I like ọ na la mwa wẹ, I na va, I na vo mu mu, I na valọ, I na rriọ ẹre. Ovbi ekhan mwẹ nẹ na la owa dia. The last time I check Asaboro, mẹ mwẹ owa vbe Nigeria. Idun eva mẹ na mwẹ owa sẹ landlady. Asaboro do tama mwẹ do ne u go owa ye vbene u gba ashawo sẹ vbe ẹvbo ebo na. Asaboro na gba ashawo vbe Spain. U na gba ashawo vbe France. U na gba ashawo vbe Switzerland. U na gba ashawo vbe Norway. U na gba ashawo vbe Belgium. U na gba ashawo vbe Italy. U ma miẹn emwi ne u ya re dẹ, Asaboro. U ma miẹn emwi ọkpa ne u ya re dẹ. U na sa lebo ya wẹ marriage. Ivbabọ na fi ẹkun lele marriage, marriage na fi ẹkun ghẹghẹ. Ebe ma gba ọkpa ma gbe fuẹn nuẹn. Asaboro, emwi ne ọ rre uwẹ egbe, emwi ne ọ rre uwẹ ọgbẹ, a rhie mẹ ne u na ye gbe yu nuẹn. Vbene u gba ashawo sẹ vbe Belgium na, Asaboro. Mẹ a tama uwẹ, mẹ la Belgium, ejiro work mẹ, mẹ ma la ghe egbe for one day. Allah, I ma la ghe egbe. Ejiro work kẹkan mẹ ru. I na wa miẹn ebo. You got mail. I na miẹn ebo, I na miẹn eziẹ gha Asaboro. Mẹ ye vbe uwẹ, uwẹ rhie ijoko, na rhie cutting, the housework. Ọ zẹ kpa mu erha ma ne palọ nọ ya gba ashawo, ọkpa ma gbe fuẹn nuẹn. Ọ zẹ kpa u na gba ashawo vbe club, ọkpa ma gbe fuẹn nuẹn. U na gba ashawo vbe red light vbe Brussels, u na gbe vbe eya, u na gbe vbe Ghent, u na gbe vbe Antwerp, u na gbe vbe Ostend, u na gbe vbe erha vbe ne ọ kpe ma nẹ o. U e wa Asaboro, the colour na kpeke uwẹ kue nẹ baba. Ọkpa ma ye gbe fuẹn nuẹn Asaboro, ohan ma mu uwẹ, ọrere ma mu uwẹ. Wẹ ru platform uwẹ. Rhunmwuda khama wẹ wẹ, I ghi wẹ saga, egbe na mu Asaboro, u gbọ vbe ọvbokhan. A wa bẹ yua, I wa i khian. U ma bẹghe ovbi step mother wẹ. U ma bẹghe vbene ọkpa ya gbe fuẹn nẹ vbe ẹvbo ebo. Wa vbe ẹvbo ebo ne ọkpa na ma na gbe fuẹn nuẹn. Ebe 6 months u mẹ. Owa u mẹ. Odẹ u mẹ. Original boyfriend u mẹ. Ọla na na ho wẹ, a ru imẹ vbe ọla mẹ wẹ kie ọla. A wa wua. Bọba to bọba nọ vbe bed. A wa wa gha. A miẹn ẹghẹ ya ye ye gha tu ẹyan ẹgbẹ ọvẹvẹẹvẹ. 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 Asaboro, mẹ ye vbe uwẹ, mẹ ye khian dede sẹ. Etu e, edẹ ladian nẹ vbọ. Imẹ ye egbe kua vbe bed, mẹ wẹ ọla. Ne u ke tie emwa Asaboro, I ma gu wẹ guan. I ma gu wẹ guan, uwẹ emwi ne ọ kpokpo ẹre na Asaboro. Asaboro do am for this Belgium, a fine boy for this Belgium, no be say the boy chop am money o. The boy no chop Asaboro money o, my people. Asaboro carry the boy, make e go give native doctor for Belgium here, for Antwerp na e for happen. Otọ ẹbe John na ma gbọ na ma mwẹ na, ọ na sunu. Adesẹ church, pastor na si Asaboro ladian. Wa Asaboro ma ya ru emwi ne ọ ru. Da ọmwa ne ọ mu arriọ dọghọ bu. Uhunmwu Asaboro, Asaboro a ya miẹn emwi ne ọ mwamwa. Adesẹ church Asaboro na confess vbe otọ ẹbe John na. Ne imẹ ye na. Asaboro wa igho ghe nọ, ya rhie Bible rre. Ẹmwẹ ne imẹ ta na, u gha rẹn igho ghe nọ, ya rhie Bible rre. Mẹ ma wẹ egbe ọre, I rhie agbọn ne rhie urhi. 5 years ọ wa ye ne I ke wa pay tax vbe ẹbe John na. Ọmwa ma gu mwẹ rhie eke da kie ọkpa rhie rhie. Ẹ i ti miẹn, sokpan emwa ya ne imẹ iran ye na wẹ ọtẹn mwẹ. Ọvbokhan iran, ebebi mama ghi iran, iran ye rhie mwẹ. Ẹbe John ẹvbo ne ọ na gu mwẹ na wẹ, if not, te eke ne imẹ mu okpia vbe ẹbe John na ni pay homage ni ne iran werriegbe. Zẹ vbene a miẹn wẹ ne uhunmwu iran na ma mẹ, ẹbe John na wa ma mẹ Asaboro. Asaboro, ne ọ ta mwẹ ghe vbe ẹbe John na. Ne ọ ta mwẹ ghe, u wẹ di lele daki, de ma lele daki. Mẹ ọ conclude na wẹ a lele daki, na lele daki. Ọ i vbe khan mwẹ ne na vbe la owa die na wẹ I've repent. Ya wẹ a wẹ egbe vbe mu ọvbehe vbe akhuẹ, I mu. Ọ ye zibọ, ọ i zogọ, ọ i black in complexion. Okpia ma tan imu. Ọ i bo, ọ i daki o, I lele ovbi akpo, ma wẹ ke ovbi akpo dẹ. Asaboro lare. Ẹgun mwẹ, Asaboro, I a va ẹkpe, ghẹ, I na kun ekpe saga na gbe yu ẹfẹn. Ẹlimoni ọ khian khunmwu ke ya wu, ọ wọn fi okpan ọgbọ a. Ne egbe ke mu wẹ na ghe wa Asaboro ekhue mu, are you not ashamed of yourself? Vbene I hu wẹ ya ye ne uwẹ ye, wẹ nọ, edede nọ, wẹ ovbi ọkhan nọ ye wẹ nọ wan. Asaboro na rhie uwẹ ladian, na rhie imẹ ladian. A na kha wẹ mẹ tie uwẹ, ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ. I nọ wẹ since then. Di wi wẹ saga, e break ye ije, I'm on recess. Ọni ma miẹn wẹ maybe dia wẹ ni ladian, wẹ de, a wẹ na mu ikpina kua, ọni ma miẹn na wẹ mẹ na ya khọn ko ghe ta viọ ekua, a viọ lẹ. Okay? Da wẹ ne ẹvbo ya rrọọ Ọguediọn, ọni ma mu egbe ne uzo vbe mu egbe ne ọ rrọọ Ọguediọn, a do wa zọ vbe Ọguediọn, u gu wọn muan na do vba re. U gbọvbiẹ ọvbokhan uan, I wa i khian. Asaboro vbe imẹ duẹki vbe ẹki olia, a e bi uwẹ. A e bi uwẹ a. A e bi ua, I wa i khian. U wa rhie ugbe ye oghian mwẹ uhunmwu anyhow vbene ọ rhirhi khọn wẹ. For what? Vbene a na miẹn ghe record wẹ ma, Asaboro, u tama ya gbe kpa wa wẹ. U gbe o, vbene u gbe o na, I vbe abọ fi ẹkun lele uẹ a. U tama ya gbe kpa unu ya tama mwẹ. Oh, what? No, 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 no. My people, me, I cool my temper. Oh, Jesus, Jesus. Susie, calm down. Calm down, calm down, calm down, calm down, calm down. It's okay. Let me calm down. Let me calm down. Let me calm down. I want to provoke. No. Susie, calm down. Roast, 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 roast. Roast. Let me calm down. Let me calm down, my people. Let me calm down. A minute of a silence to Asaboro. Asaboro. Wẹ vbene u miẹn mwẹ na rẹn. I te mẹ khin egbe ya mẹ na rẹn mwẹ. E country ne imẹ ne mummy Suzy, Suzy ma na rọnmwẹ, wẹ ghe country ni a ma he fund ẹre. I a gualọ ne ọ be prime minister ne ẹdẹ a gbe sita rhie mẹ. Ẹyẹn ne ọ khin ikpe na Asaboro. Ẹ try mwẹ ghe, ẹ danmwẹ mwẹ ghe. Physically, spiritually, a rhie a wa bu nọ wọn. I wa ya wẹ ya wẹ ye ni tan, I ya wẹ sẹ owa, I ya wẹ ya rrie ọghẹdẹ. Cause I hua, u ke gu mwẹ gu. Ẹ te wan wẹ mu mwẹ, wan wẹ tu mwẹ, ne BP ya gbe ua. U get the point here. See what's my children. Ai! Life na ma balance. Wọ́n na come, come listen to shame and disgrace. Wa hia hia, wa bọ wa. Wa rhie vbene Juliet na, Juliet nọ ta kha e. Ọ te nọ wa gua, wa gua, gua. Wa rhie. I, Asaboro na wẹ ni ha ghe wẹ. Asaboro, I gha gbe ekpe saga na gbe yu wẹ, I na gbe yu wẹ, I na khọ. Ẹyan wẹ big girl, e do tọkpa na nọ straight, ẹgbẹ ne mẹ be. U mẹ mẹ a. I, u de na ghe. E no say na ghe my people, because na adult ẹvbo bi ye ni ye ya wu. Ọ sẹ na ghe since then. E respect ye ni ye na gu ni ka ya kha ghe adult ẹ, ọ ya vbe ya ghe. Ọ ghe to hiẹ mu wẹ. Asaboro, uwẹ ke ma nọ gbe wẹ saga ya rhọkpa mwẹ future. Ba itana, vbene u ke ru mwẹ nẹ. Dem ma ke platform ne uwa na ya so. Ẹyẹn ne ọ ghi kpe ne mẹ kpa nẹ. Wẹ a ghe emwi ne Osanobua bọb. Ovbi ẹghẹ ne khian kpe wẹ bọb, ọ ye tọtọ. Ọ ye tọtọ. Wẹ ne dede, wẹ dede ne ọ kha khin. But commendable. Ya wẹ baby pull over, pull over. Ya wẹ baby run over, run over. Na me dey test am. You know? Wẹ vbe nọ sẹ nọ na sẹ nẹ. Because imẹ khọ, I khọ nọ wa ẹ. Asaboro. Una know wetin this Asaboro do wey dey worry am? The kind thing wey e do wey dey worry am. Na e hand take cause wetin dey worry am. Wey no see husband today. Make una help me ask Asaboro. You wey never know life, you come carry girl come. You come dey use, you wey, Asaboro, wẹ? Asaboro don hurt many soul. Asaboro, Asaboro no na ni atala. U gha ẹghẹ oghe tai. Asaboro ya rhie ẹbọ rre. Mẹ gie ke threaten wa ẹghẹ uwẹ mẹ ye. Ọ ma vbe ẹghẹ ọkpa ni ya kha dẹdẹ wẹ, sa ighẹ deaconess ẹ i khin. U ma ta na. Asaboro lare. Vbọzẹ ne u da tuta mwẹ angry kpa, ne u guọghọ, ne u ria. U ta vbe live video na dẹ, u wọ deport tuta mwẹ angry kpa. U ladian do ta dẹ, u ta mwẹ angry kpa. Your ex-boyfriend, may his soul rest in peace, iran wọ late nẹ nian. Ẹre I họn. U ta dẹ, u wọ deport ẹre. Eh? U ta dẹ a, ivbi agbọn ni rhie ughe. Asaboro, ẹdẹ Tuesday wu dẹ a de mẹ, a wẹ egbe a de mẹ a rhie ghi bẹrẹ Tuesday. Mẹ yi winna, mẹ ma ma, mẹ rhunmwuda wẹ ni sick. Igboa. Yes, saga wẹ. Ediọn wa ne u khian change pampers, u ke mu isan ye owu ne u rin. Ẹ try vbe ghe. I mwẹ ọmọ body ya nẹ wẹn. Okay? I mwẹ ọmọ body ya nẹ wẹn. A ma wia vbe consider wẹ, wa ghe, ovbi ọmọ bọ mwẹ ma rhie evbare. Agrikpa ni mọ u he togho togho. You get me? I hua. U ko de gu mwẹ gua Asaboro ya khuẹ. Ka ya gualọ 6 months document na ya ye the next city. Number one. It's an assignment. Two, ya gualọ real boyfriend. Real boyfriend. Asaboro, ni mẹ kpe voice note ma wẹ a, ni ma ya spoke. Baby, I want to take you to the highest mountain. Baby, can you be my screen saver? Baby, can you be my side mirror? Baby, can you be my steering? Baby, can you be my kidney? I just want to have you. Come and be my right kidney. They say doctor come and get right kidney of your phone. I don't know. But unu emwa. Asaboro. Egbe ne ọ ma ma nẹ. Vbe I ta na? You no understand why. Asaboro, take your time. You have been insulting me. Not one, two, three, four, five, six. Several video. To the extent, ọre ovbi oghian mwẹ sẹ vberriọ ni, ọ wẹ vbe ọ sẹ ma na je kere ovbi mwẹ ye ya, mẹ ne ọ zẹdẹ biẹ nẹ, wẹ na fi ukpẹ gie mẹ. Asaboro, wẹ unu ma na miẹn ọdọ mwẹ. Iya. Wa ru e live video na na ye uwẹ kpẹkpelo. E live video na na ye uwẹ kpẹkpelo, ne ọ ma gbọn wẹ khian. Wa te Asaboro gu mwẹ ne ọ do danmwẹ eni gbe ẹre. Because of the respect I have for those people in Belgium, ọ sẹ unu okpia ni wa ho unu ho unu ho ya wa so eni. Ikpia ne ọ hu wẹ vbe Belgium na ni mẹ wa to my notice, it's more than five. Ke ne ọ engage wẹ ne u na mu ring kpa. E ring ni the last engagement ne u mu kpa. Vbe ẹdẹ nẹ na ne u ye mu khian. Your last engagement ne u mu kpa. Your last engagement. Okpia ne ọ engage wẹ ni nian, ẹghẹ nẹ na nian, ghe nian, ọ khian ne ọ khua nẹ nian. Emwi gha rrọọ ye vbe ghi fo. Ọ khian ne ọ khua nẹ, ọ gbe okpekpa na rhie okhuo na biẹ okpia na biẹ okhuo. Ne ọ gbere wọrọ rhie wọrọ. Ghe nian, u ye bibi khian. U ye bibi, Asaboro, ẹ gu mwẹ kinmwi. Ẹ gu mwẹ kinmwi. I gha gbuẹ kpa, u wu, eh? Hospital na miẹn egbe, wẹ de Tuesday yo de. A da Asaboro, a de. Ọkhọn ne ọ gha wa etẹn ọ la egbe, ma bu guọ ọkpa kẹkan ne mẹ a gbe, mẹ a ghi iran ni kpu wẹ jọ ni. Vbene iran ya lele wẹ ya, I rhie break ẹre kevbe ne a gba ọghe dede. I go give you woto woto. In a wototorious way. Asaboro, I hua, eh? I'm not your mate. In anything at all, no ratification. Wa rhie ẹvbo ebo igba 20. I hua, Asaboro. Uwẹ ke do gu mẹ wẹ saga, Asaboro, go and brush yourself. You are too dirty to my liking. Asaboro, you are too dirty to my liking. Go and brush yourself. Go and brush yourself, baby. Don't you know you are not clean enough? You look like abandoned old woman. You are not clean. You don't look sexy. U ma vbe na address ye. Wa ye present wẹ to ma be minute zene, iye na koi. Minute de ghe enia. Ye. E get the one. You see? Lagos job. You get? Ebi aya rio. Asaboro, I hua. Evbare no wan yi khin. I am the food for the temple of the Lord. Evbare no khian mama na price because a kpẹlẹ vbe agbọn. Asaboro, ya rhie otọ, wa rhie otọ obọ owa. Asaboro, I bu otọ latest. Asaboro, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, egedege ne gbe iwọ, ẹ i balọ. No be say go come. Ọ vbe de ni ọnunu, ọnunu, ọnunu. Asaboro ghe, emwi bun, emwi nọ sẹ na wan ghe wẹ, u ma rẹn. Rhunmwuda ẹdẹ ne I ya kha wẹ I ka dọti wẹ vbe obọ iyuẹ ni, that was the reason ọ sẹ ne na tie ayo, but iwẹ ma miẹn. Wẹ na ladian, wẹ na do a gu mẹ guan. Na wẹ do lili dia, do lili di no go die. The thing that we preach what they have done to the. A mu wẹ ni, wẹ ghẹ, ọ ye lagbada, ọ ye na wọn huan. I keep quiet because I'm a mother. I keep quiet because I have feelings for you. Imẹ to hun wẹ. Ivbi agbọn ni rhie ughe Ẹdo, ni rhie odẹdẹ, ni rhie, vbene uwa miẹn mwẹ na, ọ gha Asaboro. Ọ rẹn emwi ne imẹ vbe gbe ẹre. Asaboro ladian nẹ since then. Ẹ mwẹ emwi ne ọ do a ta, vbene ọ do a ta ni. Mẹ ọ ta ẹghẹ okpia ni biẹ na vbe Nigeria, biẹ na vbe ẹvbo ebo. Ọmọ khan mwẹ na rhie ẹkpo mwẹ na kpa, I na la bed na vbe 5 minutes after 12. I la bed na na viọ iguẹ ye otọ, emwi ne Osanobua, emwi ne I le erhunmwu Osanobua na rhie mẹ. Ne anybody, ne anybody, go and ask anybody. Vbe I la bed na wotowoto nọ, ebo mẹ viọ khian ra fian kan a dee. Ne iran, ask people around me, they will tell you. Vbe imẹ ta ghi mẹ vbe mwẹ boyfriend vbe nẹ, de emwa so ye te mẹ bed wẹ mama, mama believe. Mẹ ọ ye unu mwẹ tae, because ọmọ eke ne ọmwa ghi sẹ, a ghi siẹn mwẹ. Ẹdẹ ne I la na gbe, ẹdẹrriọ ba mwẹ na siẹn. Ọmọ stage ne ọmwa ghi sẹ, you don't need ne u do a siẹn mwẹ. Uwa tae. Ya ke siẹn ba, ọ vbe over nẹ na wẹ, it is over. That is it. I didn't say because of you, because uwẹ bother gbọkun. I said it to use it to motivate a lot of people out there. Wẹ in anything at all. U ma understand, vbene imẹ ye na, miẹn ne ọ khin kpe khin gbe, eba wa ye blackmail mẹ. Wẹ ọ wa ni mẹ khin. Izigha wẹ miẹn na, izigha vbe mwẹ izigha, izigha ne ọ mudia ye autostrada. Mẹ izigha ẹgbo, ọghe autostrada. Ẹ i mẹ khin. Izigha ne ọ mudia ye highway. Uwẹ mwẹ mwẹ Asaboro. Asaboro. Utanmwẹ angry kpa, u ma friend ẹre. U ma friend Utanmwẹ angry kpa. U ma friend guy na ne u gha tie miracle, miracle ne uwẹ mwẹ wọ sa. Ọtiọntiẹn ma ni nọ a te Ẹdo movie. Ọnii na vbe ho uwẹ na mu fua. Ta uwẹ mu fua. A ko do budget, ohe rhiẹnrhiẹn, ohe rhiẹnrhiẹn ta mu fua. U ma i ta na. Imagine, young girl nọ khian lovbiẹ ọre ukpọnmwẹ wẹ. Ọre ukpọnmwẹ wẹ gbe pọn da ye yẹn. I ma ẹvbo ni a vbe khuẹn emwi. Mẹ ne dede vbe mẹ khian dede sẹ na mẹ gua rre ukpọn. A nọ sa vbe ta rapa. I ma vbe na rre ukpọn, e night gown ọghọghọ wa nọ sotọ sotọ, wa jọ wa ye tanga part ẹre yọ. U ya gbe kua. Erriọ ya wẹ. Because ọ wẹ na sa lekia. Da ye miẹn evba sẹ emwi a ma rẹn. Okpia ni ghi ma ma, ẹghẹ ne ọ ya wẹ ni, make sure you enjoy yourself. Make sure ne u hi ye wa hi ye nẹ, you enjoy yourself. Ọ do cool temper. Egbe yọkhọ ne wẹ ya sotọ. Erriọ life na wa kha. U ma understand? Don't care what people is going to say about you. The most important thing is what you feel for yourself. Erriọ ya live life ni. Erriọ ya live. Igho ma, ne anybody vbe bẹjọ na. Wẹ di eti iran dẹdẹmwẹdẹ wẹ, oko, a miẹn epo, wa ya lele ẹre. A khian vbọ ligho, wa ya lele ẹre. Ẹ o. I nọ, mẹ tobọ mwẹ vbọ lọe. I vbọ lọe my private, ọ sẹ, I si lọ sẹ. I ma gualọ ne ọ ma do gba kpan yọ ọmwa wẹ vbe a gha vbọ lọe, because anything ne ọ concern igho, eni ebo mwẹ wa Monica. Emwi ne ọ concern igho, a tie mwẹ yọ nẹ, I tie ọmwa vbe a khian vbọ lọe, because e business mwẹ, I mind. I ma only take uwẹ gun. Asaboro, take your time, because next time I'm coming, ọmwa ne ọ rhie ebe nuẹn lala UK, I gha zẹ gbe vbe live video na. A miẹn a la ye gia wẹ na rre gia rrie owa nọ. U ma i tama wẹ na na, I gha zẹ gbe ne ọ ma na sẹ wẹ a le Belgium, iran deport wẹ ne uwa rrie. Ọ gha zẹ set, mẹ tobọ mwẹ ya tama police iran rhie ebe nuẹn lala UK, the time, the date, everything. I mwẹ, I te mẹ khian egbe ya mẹ na rẹn mwẹ. Uwẹ mwẹ mwẹ a? Abi Belgium ne ọ ma na rhie ebe nuẹn, Belgium na wẹ case number la UK. Are you crazy? Wa na khuẹn sister ne ọ rre UK ne ọ ma de okay ne okhi, wẹ ne ọ rre UK na agbọn ma ma. Emwa ya fẹfẹ ni rre UK ma be emwi ne ọ kpa gbe ufọn ni rae. Eh? Wẹ ne okhuo ni sẹ dede police ya do ya gua do tota ogolẹ yi. Emwi ne ọ sẹ ne na tie ghe wẹ wẹ. Everybody, agbọn ya must suẹn vbe kọnkpa, you must start from somewhere. Mẹ ka vbe ye ebọ ma vbe ya winna mwẹ. That was the reason I'm looking, because wẹ na i do kpẹgbe. Wẹ ọkpa vbe abọ fi ẹkun lele, u ye ebo wẹ marriage vbe Italy, ọkpa ma gbe ufọn nu, ebo ma mi, u de emwi ne u ye obọ wẹ, wo khọ abo gberriọ yi. My people, Asaboro come carry girl come. Asaboro carry girl come. Asaboro will never marry o. We never know wetin TOTO wey dem dey use kpeku steady do am. Asaboro nọ ma emwi na ye o. Asaboro na mu girl rre. Asaboro ne vbe mwẹ obọ wẹ na mu girl rre ne ọ do gba ashawo rhie ne irẹn vbe agbọn ni rrie uhi. Asaboro ghi mu girl rre ne ọ do gba ashawo rhie ne irẹn. Asaboro na rhie girl ọre. Ọ na wẹ ne Utanmwẹ angry kpa, ọ na fẹ Utanmwẹ angry kpa. Former Utanmwẹ angry kpa ne MC. Avbe iran ni wa ka suẹn eku vbe ogie. That man, he was the first MC of a talent. Ọ gele dey talented ghe ma ni. Utanmwẹ angry kpa mẹ ọmwa ne ọ ma mobọ gbọdo sẹ, vbe a tie eto na ne ọ gha rre ne evba sọkpa na, na gbedian, gbedian na, to do a rre center. Okay? E brother ma ni wa gbe ne wa start eku vbe ogie, vbe ẹghẹ ne na ru eku vbe ogie vbe orhokpọta. I ya rhie mẹ ba owa na tie Utanmwẹ angry kpa. Asaboro na friend vbe Italy. Utanmwẹ angry kpa mwẹ ebe. Asaboro na mu girl ne Utanmwẹ angry kpa ne ọ gu irẹn cross ẹre from Italy to Belgium. Okay, my people. Eke na ghi na cross ẹre de vbe agbọn ni rrie ughe. E police na i mu Utanmwẹ angry kpa, agbọn ne ọ ghẹ yi emwi. Ọ na ye mu ẹn mudia, ọ na wẹ documentation, passport. Evba ne u tama iran gẹrẹkpa na ye khama iran wẹ, moi, c'est pas ne documentation, ne papeles, le vous, le jour. Ẹ police na wẹ, okay, d'accord. Ọ na rhie tota. Ivbi agbọn ni rrie oghi. Ẹ police France ya deport otanmwẹ agẹkpa. Mommy Suzy, how do you know this? Who told you? Is Asaboro herself. Asaboro ya rhie ẹbọ rre. Uwẹ wa wẹ kain kain nẹ. Uwẹ ghẹ ne u ya gu nuẹn te ke ne ọ vbiẹ, but ọ gha uwẹ, ọ ma te nẹ na na. I was always play with you like a sister. But uwẹ ma miẹn. Vbe a wẹ ne u na ro vbiẹ mwẹ since then? Vbe a wẹ? De emwi ni si uwẹ egbe ne u na ro vbiẹ mwẹ? This is not a video ne vbe ọkhan na u ya ro vbiẹ mwẹ since then a dee. Ẹ te ma bẹghe ẹre. Since wẹ wẹ ne wẹ egbe la regime, ọ ghe saga, e wa la rrọọ. U ma understand, but ọ wẹ ne ọ rrọọ. Ẹmwẹ sẹ dọ ẹre. Ọ gu uwẹ ne ọ rrọọ, e kha ra wa nọ, Asaboro ya gualọ otọ ne egbe wẹ. Ya confess ẹsin wẹ. Wẹ ọ ma la agbọn fo, wẹ ọ gia rua. Asaboro, wẹ pastor tie ladian vbe Belgium. Wẹ ọ rhie ne ọmwa rrie odẹ ọghọbo. Okpia ne ọ ma rhie wẹ igho. De ọ vbe rhie wẹ igho ni, ọ na mu a rrie odẹ ọghọbo na vbe wẹ, ọ vbe rhie igho ghe Central vbe nọ. Ọ ma rhie wẹ igho. Promise afo, wẹ ọ ma rhie wẹ. Wa ghẹ rhie okhuo ne ọ rhie ukpọn mu ẹwẹ ne ọ rhie fọnda lẹ yan ẹre. Ikpẹ ya fẹfẹ ghi upgrade. High quality ikpẹ ya ghi gualọ. Ọhọn ne u gha dede ne u fo edu ne sọfa ma do vbe adẹ rre evba. E night gown vbe ẹre ghi gualọ. Iran wa je happy so a wa spray gbegbe ya rin in a normal consistency level. In article 7500, a wa judge night gown na ghi jọ, ima kpẹ ya fẹ, u guajọ. U guajọ, everywhere ye bisa. Iye wẹ ya ye lavia, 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 ya biẹlẹ la egbe. Wa mu avbe ladian ye na na na, unu wẹ ya fẹfẹ ye na gọva ne sandpaper ba nọ unu, I ma understand wẹ. Eh? Eto kẹka you look coquette. U vbe wẹ style yan gẹ u. Ma ne dede gua sin ni, mẹ ne dede na mẹ gha ladian ba nẹ na wẹ, e dede mẹ tie egbe mẹ na nia. How can you explain that in public? Ghi mẹ die wẹ na Asaboro, wa ke sun. Wa ke sun. I na wẹ ne I wan ne a ghe, uwẹ ovbi mẹ gha vbe kọn kabuston na lele rre, e carrier wọ gbe ma die. U ma ta na, ibiẹ ne ọ ho ọmwa, ibiẹ na, ibiẹ na ho. U ma ta na, ibiẹ ne ọ ho ọmwa nẹ. Emwi ne I mudia khẹ by the grace of God, in 3 years or 4 years time, ne I mu egbe ghẹ ku, ne ovbi mwẹ ya rrie okhuo, ne I ya mu igho ye okhuo. Ẹ i mudia khẹ. Ẹ i ghi mudia khẹ. Mẹ ma emwi ne uwẹ na fi gu bia mẹ te gbe mẹ vbe saga ẹre. I don't got anything to lose. Ọghọ ne imẹ ke na ta lọ sa khuẹ, ẹ worry, ebo ghe Facebook yeye. Ẹdẹ nẹ na, ne imẹ ya rẹn ebo, since 2013 ne imẹ wa ya rẹn ebo, imẹ ẹdẹ nẹ na, ọ la WhatsApp vbe agbọn ni rrie uwi. Ẹdẹ nẹ na ebo la WhatsApp, ne I ya rẹn ebo, mẹ rre WhatsApp ẹdẹdẹmwẹdẹ, a ma wẹ Facebook rre. Wa miẹn picture ẹre, ewu ọmọ a na miẹn. U talọ ẹsẹ vbe ẹdẹrriọ, u gu ma ghi miẹn picture ebo dẹ o, u wẹ erriọ na khian erriọ khin. Mẹ ọ yan ebo, mẹ ọ gba mẹ ọ rran ẹn. Ma i ta na. Mẹ ọ gba mẹ ọ rran ẹn. Uwẹ gualọ ebo a. Ebi mẹ vbe mu uwẹ because ukhian ma egbe, you are too old to be lucky. Ẹ mu wẹ. Ẹ mu uwẹ Asaboro. Ẹ o. Ẹ mu wẹ. Evba lokẹ nẹ, ẹ mu. Okhuo na lokẹ nẹ ne ọ ye upgrade. Ẹ ebi mẹ mu. Ebi mẹ ọ ye mose. Mẹ mu okpia ne mose, mẹ mu okpia ne ọ ma ta. Vbe ọ wa miẹn mwẹ nẹ, dede ne ọ mwẹ choice ẹre khin, dede ne ọ mwẹ class khin, ọ gu mwẹ la ila, ọ ma gu mwẹ la ivbi werriegbe. I ma mwẹ emwi ne I rhie wẹ ẹre. You have been insulting me, I na wọn, ẹ ma zin egbe sẹ vbe agbọn ni rrie owi. Okay, then wa fi igho ru wa riọn, wa wẹ kankan nẹ, wa ladian vbe live video, wa mwẹ mwẹ yo mwẹ mwẹ rre, dọmwa ne uwa sẹtin do gbe vbe uwa re. Emwi ne ọ sẹ ne na wẹ ghi mwẹ ghẹ ne uwa, wa bẹghe na vbene emwi ya tọn sẹ, I ma yo ni gha guan, I just want to mind my business. But if you call me 5 minutes after 2, I will come and answer you. U ma i ta na. Ma yan ba, ma yan vbe na na, ẹ, I ru owa na tae, I ba na rọn nẹ. U ma i ta ba wẹ na na. Mẹ mu emwi rhọkpa, ọ ma vbe threaten mẹ, ọ gha Ẹdo ni wa nọ, isan Ẹdo ni te mẹ do ẹtin rhie mẹ. I nu ẹvbo pọs eviva, I na vbe have extra one rhie ne ọmwa da yi. You get? Because if I feel gbọ yo, I just want make I just dey look you because I just dey feel say you be my small sister or even if I say, because egbe ma rran wẹ. Asaboro wẹ nene, ekhue mu wa, you not ashamed of yourself? Woman, Asaboro wẹ ladian nian, we are dey confident. We are in a challenge. My people, me, Mommy Suzy Suzy, I no get boyfriend for this Belgium. I no get ex. I never friend boy for this Belgium. E no dey. You get? That is the reason I'm bold. If I want to say anything, I have the right to say it. I'm so bold. Asaboro, mẹ mu boyfriend. I khian vbe mu, I ma mu vbe ẹvbo na ni ye na. Ikpia Belgium, they are men of table and caliber. Ẹ te iran ma sẹ. The reason is that they are like my brother. Avbe ọvbokhian. Almost ọvbokhian ya te iran ya, even ne ihu wẹ ni rrọọ ni mẹ okhuo vbe owa. I ma unu sinu ye ne iran. Because iran ti do ya, wẹ ọ gha rhia na gu wẹ fo ni. Ikhuo ni mẹ ọkpa, Asaboro go dey follow them dey play. E go dey do their husband. This girl wey una see so, Asaboro. Ẹghe ashawo ne ọ gbe vbe room ne parlour, a ni a ghi kha housework, oko mi. Erriọ emwi je nọ. Ẹ i ye ne ọ gbe vbe uwu egbe vbe Brussels, ekie, yi biẹleke Morocco. A sẹ gba ka, iran la, iran gha la. Ọ ye na musa gẹdẹ vbe ukpukpẹ. Asaboro ọkpa. Spain ọ gba ashawo vbọ, Italy ọ gba ashawo vbọ, France levu levu kọbiẹn ọ gba ashawo vbọ, Switzerland kpakpa, ebẹrẹ wa ya fian, wa ya le ya khian ra, ọ gba ashawo vbe ya ya sẹ egbe ne owe. Asaboro ma ye ne owe dẹ, I ma ye Switzerland dẹ, I ma gba ashawo vbe France dẹ, I ma gba ashawo vbe Spain. Enẹgun mwẹ fẹ bọ mu ẹkpo gha ẹgbọ, ọ Italy ne ma dan na mu mwẹ rre ne na sa kẹkẹ vbe Belgium na, ne na miẹn ebo ne ọ wọkhọ mwẹ. Ọ fo. Avbe wẹ na vbe la owa nẹ, we move. A i ghi vbe rre evba. Ubẹghe, vbene imẹ khian dede sẹ, 28 years vbe ẹvbo ebo, e country ọkpa, but ọ wẹ, all the whole nation, wẹ vberriọ a khian ghi mu, dọmwa ne ọ nọ mu hẹrẹ. Uwan kare ukoki, ukoki ne ọ ma rẹn ne ọ kuẹ, a khian mu la owa. Ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ Asaboro, Asaboro, wẹ ọ ye unu wẹ ya ta ne mẹ. Vbe u tama iran ghe kpa, wẹ ọ deport ẹre, wẹ ọ rhie gẹ rre, Asaboro wa vbe to gha challenge you. Thank you for the star. Ya rhie ẹbẹ ẹbọ rre, mẹ mudia khọ wẹ. Asaboro ya werriẹ da wẹ, I na si wẹ lele otọ, egbe wẹ ya bolo a. Egbe wẹ bolo, ya bolo egbe ya wa. Sokpan ma ya wẹ wa yan sport na kpe iyeke, iyeke odo. Good evening, my dear sister Irez. Vbe tie mwẹ ye, ma vbe mwẹ wẹ dẹ, hope everything is right. I ma vbe emwi ne I rhie, my people. I ma gu ẹre guan. I ma gu ẹre guan. Emwa ya ni vbe gu mwẹ guan vbe live video na, ni ma vbe iran vbe gba vbe si egbe yo si egbe rre. I vbe rẹn wẹ ye ẹse ni vbe mwẹ emwi na vbe ye egbe ya kọ. Ẹ ye vbe uwẹ, Yoruba wẹ eri kpọtọ eri kpata, ẹre otọ ẹre ukhun. Ẹre ẹgbẹ ne ọ bẹrẹ, ẹre ẹgbẹ ne ọ biye. Ugbe vbe ọka mẹ, ugbe vbe ọka mẹ dee, owa u mwẹ, odẹ u mwẹ, e foundation ma gbe dẹ, kpakpo ma dẹ, dalimako ma dẹ, e Ghana ziku ma dẹ, idunnu na mwẹ wa miẹn rhie ladian, a miẹn idun osa gẹdẹ mu kpukpẹ, a miẹn idun cow leg, a miẹn jollof and fried rice street, a miẹn Isoko street, ẹrọ, u ma ye Nigeria dẹ na, ne u ya la ẹvbo ebo since 2001, ne u wa la ẹvbo ebo, u ma ye Nigeria dẹ, u ma ye odẹ. E ye do a consider ne ohanmwẹ na to mwẹ. My people, eni ye consider. I na vbe a ke suẹn vbe egbe, ya wẹ ne vbe ọlọvbokhan na ba nọ do a rre hospital ba na wẹ a gbọ ọmwa wa. But I khian wa zẹ egbe vberriọ, ọmwa na gbọ khian. I'm a human being with esagiẹn. Eh? Esagiẹn is showing my face. Wẹ a ti gbe mẹ vbe saga. Mẹ, e comedian wẹ a do lele do wẹ saga Asaboro. Ya vbe okhuo Asaboro. Retire Esquire. Comedian. Ẹ wẹ a do do wẹ saga Asaboro. Vbe a wẹ ẹre, u na rhovbiẹ mwẹ. Anyway, ya nọ ta ne is understatement because okhuo egbe ọmwa na gbọvọ ọmwa yi. You get? Asaboro ma na sẹ ne ọ tẹ mwẹ kia, wẹ ke suẹn tẹ mwẹ kia. E ne ọ rre egbe kia ya viọ rre. Ma na gbele wọrọ nẹ, ma rhie ne wọrọ nẹ. A gbele wọrọ, wa ni kẹ ni so khian. Ne ọ wẹ Suzy ma mu egu wa, ọmwa ne ọ ru he na. Uhe ne ọmwa ne ọ wẹ, mẹ tobọ mwẹ ọzọ ọmwa ne ọ wẹ, because ọ mẹ scatter, ọ mẹ some kind stage. E category ne u khian sẹ, u choose kia ne ọ la ore. Edede ni ọmwa di to ghe, wa ya la magazine, wa ya ni diẹn mwẹ. Avbe edede ne ọ yan gba mwẹ ẹvbo ebo na, ne ọ rẹn emwi na ya rriọ, wa la, wa do sosẹ yọ di to ghe. Wa do sosẹ yọ di to ghe. Wa do sosẹ yọ di to ghe. Asaboro ye unu ẹn ya tama mwẹ ghi rẹn rhie gẹ ne u tama iran gbe kpao vbe ọ wẹ kankan nẹ. Irẹn ta ẹre, Asaboro wa gu ma ta ya rhie ẹbẹ ẹbọ rre. Ya rhie rre. Ya rhie ẹbẹ ẹbọ rre. Asaboro do ma fuẹn do okpia vbe ebe ẹjọ ọmwa na. Ne u rhie ne iran rhie ọdọ ọgọbọ ne pastor si wẹ ladian, ma vbe suẹn nene ọtẹn mwẹ ni, ọ ma mwẹ emwi ne ọ rhie mwẹ, ovbi ẹre rhie okhuo ye owa rẹ. It's a pity wẹ pastor sẹ ọghẹ, a ghi do ya suẹn nẹ, Asaboro, go and bring it. Asaboro was a human trafficking. Asaboro ma la wọdọ, ọ ma emwi ne u he rhie nọ, Asaboro na ye uhe ya gba ashawo vbe ẹvbo ebo na, e ya rre uso. Asaboro, wa ghi to ghe ya rhie ẹbẹ ẹbọ rre. Ya rhie rre. Ya rhie rre Asaboro, Asaboro. Ne ọ kẹ ọtutu ọtutu ẹdọ rẹ, ma e tuẹ ẹre. Ẹdẹ Tuesday gu mwẹ miẹn gu do gu mwẹ wẹ saga. Ade. Izi winna vbe ẹdẹ Tuesday. Allah. I ma na rhie sick yọ wẹ rhunmwuda dan ban. Ni wẹ Tuesday, Wednesday and Thursday. Ne I ya wẹ wẹ pray. Ne I ya wẹ wẹ emwi kpo vbene I gbe wẹ emwi kpo. Jesus Christ. I went to hate witches. Because I just went to be king. You're looking for the trade. Understand it well. I wa ikhian, u la wẹ ladian wẹ do a lo amwẹ ya gu mẹ guan. Are you for gbọ vbe ẹvbo huan? Bọ si egbe vberriọ ni rre. Wẹ ne ọ rhie ne ọ ma rhie odẹ ọghọ bo, okpia ma rhie ọghọ ẹghọ. Okpia ma rhie ọghọ ẹghọ, ma rhie ọghọ ẹsoso na rhie ne iran rhie odẹ ọghọ bo. At the end of the day, pastor kpolo wẹ ladian vbe adesẹ church. Are you not ashamed of yourself? Ovbi ọkhan ne ọ ye wẹ ne ọ wan, okhian ma ye ọvbokhan wa ghọghọ yọ. Look at you. Gha mwẹ wẹ, u ke do gu mwẹ guan, gha mwẹ wẹ ne emwi ne ọ fua ne ukpa na vẹ ni, ya gualọ emwi ọmwẹmwẹ na ya scrape amwẹ. Emwi rrọọ. Emwi rrọọ. 1 minute. Sorry, guys. Sorry, sorry. Asaboro, ya degbe vbenian nana. At least you learn something from me. Ya hia hia mwẹ. Ah. Because amwẹ wẹ ne ukpa amwẹ bun gbe vbọ. Ọ ye wo ru oru. Eyọn boy a miẹn ọnii, iran mobọ like, ọ fastidio iran. When they fastidio me na. Ma understand. I don open am, my people. Thank you so much. Okay? I don unmute am. Thank you so much, my people. Asaboro ya dẹ. Ẹghan. A miẹn vbe eke ne ọ de cheap. Ọ ya dẹ vbe eke ne a na khian vbe Maclean. Are you getting me? Ya dẹ, very important. Come and buy it. U ya khiakhia mwẹ. Okay? You get? I just want me, I just dey look you. No be say I dey fear you. I dey pity for you because I know say you no well. Irẹn ghe egbe ma rran wẹ. At your age, wẹ ma emwi ne u he rhie nọ wan. Wẹ ma emwi ne u he rhie nọ wan, wẹ na wẹ human trafficking. Eh? I'm coming, my people. Do human trafficking. Asaboro is an ex human trafficking. My people, Asaboro na ex human trafficking. You get? Asaboro, ex human trafficking. Okay? Asaboro, wẹ ti lele mwẹ rriọ, u kherhe egbe. Do you understand? Go and brush off yourself. Ya neat, ya brush egbe ruẹ. A dọlegbe ọmwa yi, a dọlegbe ọmwa yi. Ọ zẹ kpia. I'm telling you. Asaboro, ibiẹ nẹ. Ibiẹ ne ọ họ mwẹ, ibiẹ na ho. U ma understand? Ẹghẹ ne dọ nọ sẹ, ẹ gha vbe stand nọ ba ga vbe ẹghẹ ne a gha vbe iye mwẹ ne gha gbọnnọ ghẹ rinmwian. Ẹvbo ebo, ọ gha ma na, because iran biẹlẹ nẹ, emwi ne ọ ghi khẹ iran, iran ghi ye iran ya ru, there is no problem. I ma mwẹ emwi ne I rhie wa Asaboro, u wa ro ne u do gualọ ẹmwẹ ne unu mwẹ nẹ, ne blogger miẹn ya rhie evbare. That is the reason you were calling me. You were just calling me. Ni do fan vbe uga ni fan nọ ẹn nẹ. Emwi ne u rẹn gua u ya wẹ. Eke ne u rẹn gua na rhie bẹbọ rre ya rhie rre, I mudia khẹ wẹ vbe owa. I dey wait you. Asaboro is an ex human trafficking. A true human trafficking Asaboro ru, e ya ru suẹn emwi ne ọ lọghe. Asaboro ladian do debọ kẹre. Ladian do debọ kẹre. Asaboro, wẹ ọ ye unu wẹ ya tama mẹ. Gu wẹ rhie gẹ rre ne ọ si ẹre ne a na deport u ta mwẹ angry kpa. Imẹ nọ wẹ, wẹ boyfriend wẹ na wẹ u deport wo, u na wẹ a iye ghe vbene ọ sunu he, u na do explain ẹre. U na do explain ẹre do khama mwẹ wẹ, uwẹ ne ọ wẹ cross girl. Ọ na fian ebe France, a na mu police ghi mu ẹn nian wẹ documentation passport, ọ na khama wẹ, mua ne vu le passport le documentation, police France na i khama, u ta mwẹ angry kpa wẹ, c'est bon. Tua le siti kua, le ju le bọ, le la déportation de la Nigeria à Lagos à Nigeria. Emwi ne ọ sunu ni khin vbe agbọn ne erriọ ghe. Na Asaboro na i deport u ta mwẹ angry kpa. U ta mwẹ angry kpa, which dey this abroad, is sick. E for receive treatment. At least, no matter anything, good or bad, ọmwa na khuọnmwi vbe ẹvbo ebo na. Ẹ i vbe vbene ọ ya wẹ, ọ vbe gie ya gaga sẹ Nigeria. E Nigeria, emwi rhọkpa gie ya gaga vba because there is no money to take care of yourself. You get? Ọmwa ne ọ khuọnmwi vbe Nigeria, ọ na miẹn uhunmwu vbọ, wẹ Osanobua ma ebo wa vbe ẹrinmwi. That is just the truth. Asaboro, I say make I dey look you, no be say I dey fear you o. You know say all your secret dey my hand o. No let me knack you o. If anybody tell you say no so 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 secret, na lie the person come tell you. You know why? I ma ọmwa rhọkpa vbe bẹjọ ne iran rhọkpa ma mẹ, but I wa khian vbe na wọ tẹn wọn ne ọ sẹ kere iran na miẹn iran na rhie respect mẹ. I la wọ ọmwa. But ọmwa ne ọ rhie ebe ne uwẹ, okhuo ne ọ rhie ebe ne uwẹ ya kpa vbe bẹjọ na rre la UK. Mẹ ọẹn. Ẹdẹ ne uwẹ kpa, I know. Ẹdẹ ne u la UK, irẹn ẹdẹ ne ọ khian, tama ne ọ khian ne u ya la UK, Asaboro, be careful. Be careful. Don't make me to drag people, especially the responsible people in there, Belgium here. Irrespective of Belgium, because Belgium na gbọ wa ma mwẹ vbọ. Ọ si ekeri na mi vbe Belgium na, I wa rhie ọghọ ne iran. Because vbọzẹ, iran gbe ne wọrọ. Ọ zẹ ghi mẹ miẹn kere owẹ ye vbe ẹvbo na na. Ẹvbo na ma mwa. A i gbe ikpabọ ne ọ rhie evbare nọ wan. Ẹ te iran fian mẹ, mẹ direct, ma iran rhọkpa dẹ ma mọmọ mwẹ go dẹ. The respect I has for them is uhunmwu ni iran ya gbe foundation ye ẹvbo na ni, mẹ ghi rre, mẹ na vbe la ẹvbo na, mẹ na vbe gbe ne wọrọ. Asaboro, edede nọ, ne emwi sunu nọ, ẹ ti kimiẹ emwi vbe jọgọ ẹ khin. Asaboro, take your time. Take your time, ne u la owa. Go and take care of yourself and do the needful. Emwi ne ọ si ẹre ne Asaboro ma na miẹn ọdọ vbe ẹdẹ nẹ na, ọ rre da. Asaboro ka traffic uhu ọmwa nẹ ya gba ashawo nẹ. Ọmwa ne ọ rẹn emwi na ye uwẹ, wẹ rhie amwa he wa. Wẹ ma emwi ne u he rhie ne ọmwa, ene kia gie ni ẹsẹ vbe uhe. Wẹ na mu ọmwa rre, wẹ ne ẹmwẹ obọ mwẹ wẹ. Wẹ sia, wẹ pay tax ye otọ European Union nẹ, ne u na mu egẹrẹ ne ọ do wage human trafficking nua. Ẹdẹ ne I vbe nọ ruẹn vbe evbo wẹ, ọmwa ne u vbe rhie ne iran rhie ọdọ ọghọ bo vbo, Asaboro do dibọ kẹ, do ma rhie ne ex boyfriend wẹ ne ọ rre Belgium na. Ba vbọ ne I ya rhie okhuo vbo na mu ne iran rhie ọdọ ọghọ bo. E Belgium vbe tuẹ pe pastor na si wẹ ladian wẹ, confess your sin. Ọ na wẹ confess. Ọ na wẹ confess. Confess your sin. I bind, I cast. Confess your sin. Ọ na wẹ ne u do confess sin wẹ. U na do a cover this church. Okpia ni ma rhie wẹ igho. For no reason, baba, ọ ma ghi rhie wẹ. Ovbi ẹre vbe irẹn te rhie okhuo ne ọ gbe funda ye, ọ ya rhie vbe asọn. Ọ wẹ okhuo ne ọ rhie night gown, wẹ irẹn ya rhie. All of us dey run am for this Belgium. Okpasẹ ma rre nẹ, we are all one. That is the reason ima na run, ima only run that way to anybody, because ima ya wa ghe egbe vbe na wọ tọtẹ. Ẹrọ ọ khin ẹrẹ. U ma understand me? Ẹrọ ọ khin. Ima ya fẹfẹ wa rre igbaro kugbe vbe Belgium na, ne kene iran na miẹn mwẹ, evba ne iran na rhie ọghọ mwẹ nẹ. Ima only do run that way. I do gu anybody do gun. Ba I tama wẹ nana. Esagiẹn ma wẹ gha too much, gbe amẹ ala igia wẹ na gia rrie owa nọ. Ọmwa ne ọ rhie document wẹ ne u ya la Belgium. Yes, it's a drug. I ya khama police vbe ọ rhie dẹ ne ọmwa ne ọ ya ru traffic. Don't tell me. Ẹdẹ mwẹ. Don't try me. Ọmwa vbene I ya dey sometimes. I may be nice in winter, but summer, I can be very difficult. Imẹ vbe ni wọ ọmwa ọghe mwẹ, u khẹke ne na miẹn ọmwa na rhie ọghọ ne da dọghẹ. But you are trying to drag me. You kere ovbi oghian mwẹ, I wua. Ya wẹ, ma rhie wẹ. My people, Infinity Saga no know am. He tell me I no believe. Infinity Saga ne uwẹ wẹ mẹ ma deba ya do gbe wẹ, na do gbe ba Infinity Saga. U ladian, u gbe Infinity Saga ro wẹ Monica, u wẹ Infinity Saga, u wẹ nọ sorry. Okay, wẹ khama Infinity Saga nọ sorry, mẹ khian do aro Infinity Saga. Mẹ vbe wa ya miẹn egbe ra. Asaboro, mẹ gua kiu evbọ lai. Mẹ kiu evbọ lai. I wa wẹ sẹ against my law. Ewẹn na ne u miẹn na, I vbe kẹe. I kẹe, okpia nọ iran rhie nipple. Ẹmwẹ ẹn gha ye ẹguae, I rhie ye ukegbe, I breastfeed ẹre ya nẹ ẹwẹn, zẹ vbe iye ni koko ọmọ ni khin. I wa ya nẹ ẹwẹn. Mẹ ọ yan hin vbe mẹ ọ yan ẹwẹn mwẹ. Ọmwa rhọkpa do kpa dee do nọ mwẹ. Asaboro ma bẹghe vbene I guan na gba igba, ex-boyfriend mẹ ọkpa dee, ne ọ do ta wẹ, iya Suzy, ẹre friend mwẹ, ẹre uwẹ nọ na, ẹre uwẹ nọkpa. U ma understand? Ẹdẹ ne u gu mwẹ guan ya sẹ egbe ebo mwẹ, te u gu ẹguan mwẹ, ẹdẹ ne u wẹ mwẹ mwẹ a? U mwẹ mwẹ. Te u wẹ mwẹ mwẹ a? U wẹ mwẹ mwẹ, u wẹ, wẹ miẹn ebo dẹ. Ebo ne ọ wẹ ebe ne uwẹ vbe Italy, ẹ tu pay yọ. Mẹ ma pay ne ebo dẹdẹ mwẹ, de ebo pay ne imẹ. Vbe mẹ khian dede sẹ, u yi mẹ ye tie ọkhẹn. Wa wọ rhia, wa rhia. Ne ekhue mu, ọ le fọnda. Baba, ọ la wẹ gbe. Very shame and useless human being. Ẹkhu ne bisa. Uwo wa ghọghọ yọ. 2021, u la ẹvbo ebo. Uwo, I wa ya fẹfẹ ni rhie ẹvbo na. I wa ya ni la Belgium na, wa gba la Belgium na, ya ni wẹ ka la ẹvbo ebo kẹ. E ya mwẹ passport, e ya tẹ ne owa nẹ. Ya nọ. Very soon. Osanobua wẹ ya deba iran ban. Ma nọ sunu. Vbene ọ biẹ egbe ne uwa vbe social media, uwo ghi te zuọ. I gu uwa guan. 'Cause ọmwa ne ọ rhie egbe ne uwa, ọ ye na miẹn wẹ ọmwa ni ma rhie egbe. Very soon. You go see am. Osanobua vbene I kan burst bubble. Ọ shock. I go shock. Ẹ igho mwẹ. Ebo wa nọ life. I fi owẹ ye owa mọ tai. Ẹre uwa tai. I wa wẹ ke daki. Ba I ta na. And ẹghẹ ne I ya wẹ ke daki ni is my strength mwẹ vbe ya wẹ kia ni. Ekia ni wa wẹ tọ rhie rhiẹn mwẹ. Osanobua, Asaboro, ẹ mudia vbe a gha scream. Ya gha scream ulẹ. Ẹ mudia vba. Wọ ghi mẹ je wẹ ne ọ gbe guma wa gha scream. Wa rhia. Wẹ vbe na scream ye wẹ ne ọ gbe powder ya wẹ kia. Ẹ ma ti Jesu. Na gha na ide na ga viẹ kua. Ni a scream uwẹ lẹ. You go hell. Ovbi ọkhan ne gua scream, wa wẹ ke wa ti je mwẹ. Iu, iu. Wa rhia, I wa ikhin. U na ru live video na gu mwẹ guan. Emọmi Rosa ọ e wẹ nọ yan mwẹ since keke na ni bun rre Belgium na ya khama mwẹ wẹ ni sẹ wa. Wẹ tama wẹ nana. Ẹ try mwẹ ghe, no dare me o. If not say ni na gu wa guan. Because very soon, very soon, I will become a landlady here in Belgium very soon. Does it? Te wẹ do da miẹn emwi yan vbe wẹ, wa zẹ, wa ti dayi. Wa ti dayi. Emwa rọ ni respect na vbe live video na. Mẹ gua gbọ ọmwa ye ẹse, mẹ ye vbe uwẹ mẹ gua behave. Wa ru yangha yangha, vbene I tie wẹ sẹ vbene a ghọghọ mwẹ, vbene I rhie wẹ sẹ vbene a ghọmọ. Wa ma mu ọrere, ma mu, u na gbe ye okhian mu vbe live video. Ke uwẹ ka vbe gan gele, avbe ikpia ni ma ne egbe ni infection khian nọ, uwẹ ne ekhue, ma vbe iran ni ma te ya gbe infection ni iran mwẹ, iran vbe ya gualọ ue ni iran mwẹ. Mẹ a ye ue ye otọ, wa eso, wa ẹtin wẹ, wa ẹnu he. Uwẹ ne ọ ye na gho guẹ ga, wa dede ohan mu uwa. Evba ne ọ ma khan wa, ọ wa ve. Ba I ta na, for the now, I rre break. I mu Ebla boy rhọkpa. Ya khian mu Ebla boy, I will send. Get. Nonsense. Nonsense. You are talking to Atiẹ. Ma na gbele wọrọ nọ. A mu lẹ, a ya ya mẹ na mẹ miẹn mwẹ. Ẹvbo na na miẹn ebo, ẹvbo na ebo na gia ẹvbo mẹ ne egbe ọkhọ. De zuzu. Are you crazy? Wẹ nene ebo, a ma miẹn ebo, de mo yan ebo, mo gba, mo kinyi. On the 24, ma vbe bọ gba rrie brẹmẹ. You will see him. Brẹmẹ, ma vbe ọgba khian. I'm married to a working class ebo, ebo ne ọ wan yọn khian. Ne emwa ya fẹfẹ vbe Belgium ruẹn, uwẹ di iran miẹn ebo ni vbe ku. A miẹn vbe café. A ya vbe na yi gian wẹ vbe ẹkpẹ otọ. Few people nọ sikẹ mwẹ na vbe ọtẹn mwẹ. Ọẹn. Nonsense. Ebo ne ọ gbele tie rhọba. Ọ gha wa eso rẹ ẹbẹ mwẹ gbo ni mọto ne bi mẹ mwẹ. E ọ mwẹ. Tie rhọba bi mọto vbe ebo mwẹ. Tie rhọba. A yan ghe cellophane. 33 years na wa gbele. Ebi mẹ fi ebi mọto ọ mu ẹre ọ gbẹ ni uwan. Chassis. 3 years agba return ọ mu ọvbe. Wẹ worry. Ọkpẹ ni keri ọ, 2013 keri ọ. I na delete your whole CRA Nigeria, vbe na mudia egbe rrie ẹki. Will you get inside? Wẹ i guẹ, I zẹ vbe udu ẹbo sẹ na. Ẹ try ne gha sabọ ro because I gha ro vbiọ. I gha mu isango na mu ogun agbọn wẹ egbe ma wọn. Ne u ye na ma sẹ wo like ẹre. I tie ne ọ ma tie mwẹ, you better be careful. Take your time. Ẹdẹ Tuesday, uwu egbe de, a dee. Avbe ọse wẹ, ne u gha ho ọdafẹn vbe Belgium ni ma rẹn, a dee. Okay? Wa i rre, I do sue ne iran ma wẹ. Ma i ta na, I do sue ne iran. Asaboro go dey follow them dey play, e go dey do their husband. Una see am so. Asaboro, you think say I no know? I am the Mama G. G for general. Okay? G for general. The only Edede. Imẹ mudia, anybody nọ concern vbe Belgium, a drag ẹ, I mudia ne iran. Rhunmwuda wẹ rre ovbi ọmwa rhọkpa. Even ọ ye vbe rhie ebe ne uwẹ ni. After this video, ya khama ne ọ diri ne ọ gbe, because wa provoke mwẹ gbe ya si wẹ si. Okay? He say, "Mama, read my comment." Okay. Do am again, make I read am. Let me read it. Let me read it. Asaboro, a landlady ẹ i khin. The second one, Ẹrẹgbe, wa bẹghe, u mwẹ ebe ni ẹ ya invite wẹ. Ne u dee, ne u do rhie izoko vbe duplex. Wẹ ye Nigeria dẹ. Uwẹ ye odẹ. Uwẹ ye Nigeria dẹ. Wa khia, ọ lala video, ọ ta lele ne mwẹ a mu ye na mwẹ mila. Ugbo ọvbe ọwọ hun. Uwẹ ghi mẹ kha vbe, gha vbe iran ni mẹ infection, infection egbe. Avbe iran ni mẹ infection no do come and stay nọ nẹ, nọ mu wẹ vbovbo ni. Do you think that? Asaboro, enọ si ẹre na wẹ ghi wẹ saga. Azẹn ma threaten mwẹ. He say, "Mama, miracle document." Mama, miracle document passport na him. Asa Mama Miracle. He say na Mama Miracle. Asaboro ruẹ wan, ruẹ wan. Ẹgumẹ, Asaboro ẹ do si nẹ, wa ni Asaboro ni rre Belgium, wa tie ẹre la wa rẹn. Wa ni gha mu okhuo vbo, wa ni gha wa Asaboro, wa wẹ ne ọ look here. Asaboro Belgium na nẹ iran, I mwẹ boyfriend. Anybody nọ ghi rẹn ho mwẹ nẹ vbe Belgium, I give you free ticket. Wa gu ho mwẹ nẹ vbe France, I give you free ticket. Wa gu vbe ho mwẹ nẹ ghe ex-boyfriend wọn khin vbe Spain, I give you free ticket. Wa ya do ladian, wa wẹ Mama Suzy na kpẹ ne uwa ke wẹ. Asaboro wẹ mwẹ ghan vbe ẹki. Ba eta na. Okpia ni mẹ lovbiẹ mẹ na wa ru nẹ vbene obọ wa gu guẹ ga wẹ ghẹ. I ma understand. Asaboro la wa ne u ya brush egbe ke do gu mwẹ gu. La wa. La wa. Wa khia. Wa ria. Ne Juliet nọ fe kha e. To a ria. De na wẹ ne iran ghe o. Emwa ni kẹ vbe gu mẹ guan, nọ sẹ na wan ghe iran. A mu iyeke gbe nẹ, but ọ wu wẹ ne ọ rrọọ, I wẹ ne do kinmwi wẹ. Asaboro, Asaboro, gba ashawo gbe vbe ẹvbo ebo na. U gba ashawo gbe. Ashawo ne uwẹ gbe vbe Belgium na, Asaboro. I do vba wẹ vbe u gba ashawo vbe Belgium. Ọkpa ma gbe ifuẹn nuẹn. Asaboro, I ma mudia ye ughegbe. Ughegbe, I ma mudia ye ughegbe. I no go victory for one day. De te imẹ ye ughegbe, imẹ a kabọ popular vbe Brussels. I ma la Brussels dẹ. I ma la ghe egbe ne ọ na tuẹ pidẹ. Asaboro, uwẹ kene na miẹn ebo mu nọ. Uwẹ ke, the easier way so far. Zero work. Ẹ na miẹn ebo asalọ. Wa ria. Ọlọghọ nọ na yi. Idiot Pharaoh, a nincompoop, a scallywag, idiotical kalama notion. What an greedy human being. Idiot. Ude na wẹ ne iran ghe wẹ. Lady of Joy, swear me. Lady of Joy. Samekia, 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 Samuel, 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 Samekia, Samekia, Samekia. Basalọ. Basalọ. Samekia. Okpia ne okhuo nọ rre otọ social media, wẹ ne irẹn zọlọ mwẹ ne I ghẹ Salekia, uhunmwu ọ gha to gbe uẹ. U wa sẹ uhunmwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Okpia ghi rre otọ social media, ne okhuo rre otọ social media, vbe ne a na miẹn ighẹ u hẹ ya Salekia. Ọ wẹ ne imẹ ne mummy Suzy Suzy ne irẹn Salekia, u wa sẹ uhunmwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Vbene carrier ẹsẹ, uhunmwu ọ gha to gbe ọmwa ni, erha mwẹ ọ gha tie ọmwa ni mu vbe ẹrinmwi. Oko ni, u mwẹ for that matter, ma understand well. Lady of Joy. Samekia, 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 Samuel, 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 Samekia. Salekia, Salekia. Ọsẹ ne u na miẹn wẹ esaga ọkpa eya, ikhuo eso ya ghi sale kia, eni ikhuo eso ne je iran ghi rre salu re, a wa sale kia. Sale kia o, iwẹ nu sale kia o, iwẹ nu salu re, de a ye ne agbọn vba rria re, de a ye ne salọ o, da sale kia. Da sale kia, sale kia, salu re. Ọwa ẹse gbe tua o, miẹn mẹ ba de. Ẹse gbe tua o, miẹn mẹ ba de. Ẹrọ bọ sọ, ẹrọ bọ si rọre o, ọwa ẹse. Lady of Joy Ogahi, send me your account number. I'm going to wire you some goddamn money. You got me? The money I'm going to wire you is going to be officially legalized money, not rigmarophobia money, not illegal money. Are you getting me? You want to more word you from Ministry of Justice, Belgium, the center of European Union. In Article 7500, your award is a million. Oh God, I don't understand. I know where you know where the my people. And I know say I no dey find person trouble. Asaboro. We gbere vbe day Tuesday. You get? When you no say na do go, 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 go. Asaboro ya de mi na na ko ya. Ukpa me no ra me we no make sure you clear. Ọ di ukpa me. Ah, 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 ah. Make sure ru ya no wa fua bu nu we ni be na go no. Ọmọ na be ye so fia ni. Ovbi olokun ukhia. Oko mwẹ. Ya dẹ ne u ya khian ukpa mwẹ ne ọ rra owa mwẹ. Okay? Wa i dọe nẹ, wa i khian ukpa mwẹ ne ọ rre uwu tuta. Make sure where you have a tangible information. Ọ ya gu mwẹ wẹ saga. Wa use wrong one. Mẹ rhie Bible gie uwẹ, mẹ ọ tae. You get? I gha rhie Bible gie ọ ma khun ne I gha rhie ne uwẹ ra. Ẹ try mwẹ ghe hẹn. Ẹghẹ ne uwa rẹn. Te iran wẹ ra o, de ima ruẹn. U mwẹ mwẹ. I ye gbe evba wẹ gba khian, ọ mwẹ medicine ye ẹgbẹ a. And another thing I khian tama wẹ, wa rẹn unu miẹn ọdọ, kpa ye social media rre. Let me advise you. A lot of men, iran ma like social media. U mwẹ rhie advice na nu, if you want, u miẹn ọdọ. 2% ne ọ ghi wa kẹ vbe egbe wẹ nian, ne ọ i kẹ ne ọ kpa, and 2% ni nian, akobẹ wẹ gbe ne emianmwẹ tota yọ wẹ 50-50, ọ wẹ ghe nọ. That 2% ni, irẹn ye live video rre for your information. Vbe vberriọ, emwa ọ khian ma ye. Asaboro. Wẹ ghi gbe okhuo, mẹ ghi ye owa ọdọ ọkpa rria na. In fact, some kind of qualifications ne imẹ gualọ vbe obọ okpia, I ma sẹ ọghe amẹ ne ọ rhie ẹre nẹ. You get me? Mẹ ọ i tama uwẹ na nian, Asaboro. Asaboro, wa wa biẹ ne okpia ba nẹ, ebe rrọọ. Ọ wa biẹ ba nẹ, ye te mu responsibility. But mẹ a biẹ ne okpia, mẹ a te koko money. Igbakhua ye ọmọ obọ vbe odẹ ẹre. U get a point mẹ nian? Asaboro, try ne u a neat as a young lady. Try ne u a dress sexy as a young lady. Ma i ta na, avbe ẹwẹso ne uwẹ mu yọ ni, a do yi ibo ba do wẹ ya. Wa unu la this ni mẹ ya sa vbe gan ni ya. Wẹ biẹ, but mẹ ne ye dede, I gha rrie sport shop. Ẹdẹ ne a mu egbe sportive. Ya ye Nike ye tala wọe. I mu ẹruẹ ẹruẹ, I rhie bate Nike ba ẹre, ọ gha too much. Edede mẹ khin. You get? Wẹ ye te lele imẹ ye rriọe, because emwi ne a ya rriọe, ọ te imẹ, vbene ẹdẹ ya gbe, erriọ ọmwa ya khian ọma. Asaboro, go and brush yourself up. Ma i ta na, u lu egbe egbe nẹ, ekene u na gba shower ọ bun gbe. Asaboro, ekene u na gba shower rẹn, ọ too much gbe. A miẹn ne ọ nọ mu. Do wẹ a rọnmwẹ ọdọ. E for don tey gan. Wẹ ne ọ lele obọ lele owa nẹ, u khian ta ẹmwẹ ọkpa ma mwẹ. Uwẹ nene boyfriend mẹ, uwẹ lele, uwẹ ma na rhie evba, vbe ma na rhie evba, ma concern wẹ, I can pay the bills. Okpokho ni ye khin, I can pay the bills, Asaboro. I can pay the bills. You get? I can pay the bills. Ẹ ye egbe ta mwẹ, ma wẹ te lele imẹ rrie kia. Ma i ta na, ọ si I gua lele ọmwa, I gua lele ọmwa drag okpia. Because I gha lele ọmwa drag okpia, emwi ya gu emwi ne a ya rriọe. I neat, I gua lele evbare. Ma ta na. Igho rrọọ na ya rriọ ẹe. U get the point mwẹ nian. Ẹhẹn. Emwi rrọọ. Uwẹ te lele mwẹ rriọ ẹe. U ke do gu mwẹ gua Asaboro. Make sure wẹ okhuo ẹnẹ. Good evening, my darling Odion Lovett. How you dey, my love? Make sure wẹ okhuo ẹnẹ. Uwẹ de Tuesday u dee, I khẹ wẹ vbene uwẹ eva kha de so dẹ. A dee. You come. Ne ọ kẹre ma eso nẹ, ne I do gbele hia kua. A dee. Avbe ikpia ya ke ne irẹn engage wẹ o. Engagement ring ọ wẹ mu okpia. Engagement ring. Mẹ ebo vbe 2013 vbe Belgium na. Eh? Ọ ma sẹ 2 years. Mẹ diri ye ẹho ne mẹ kpolo ẹsẹ do ne ọ ba ye nẹ. Mẹ ebo vbe 2013 vbe ẹvbo na na. Eh? 2013 vbe Belgium na. Ẹ i ya rẹn. February 2015. Irẹn lele imẹ sẹ do ne ọ ba ye nẹ. Mẹ ye vbe uwẹ. Nọ ghe, they will spoke it to you. Ya nọ. Emwa sẹ ọrọ nọ rẹn mẹ nọ rẹn ebe. Vbene imẹ ghi, ẹvbo bata ebe imẹ. Mẹ a wẹ nọ, mẹ a khian ya hiọ. Ọ lele mẹ ye bedroom ya hiọ. Mẹ kpa ne mẹ ya hiọ, mẹ si a ya ga. Ne emwa verify iran tama wẹ. Ọ rrie toilet, lele ye toilet. You get? Yes. Ọkhọn na mẹ ghe te a rrie toilet ya ya nẹ. Okay? Ọ lele mwẹ ye toilet. You understand? So, u kere do gu mwẹ wẹ saga vbe de Tuesday. Make sure that you brush yourself so well. Make sure. By Tana, you an ex-human trafficking. You deport your ex-boyfriend to town and agree. Pa. A boy abi aro ni mẹ vbe deport do ta. Ọna ọghe dẹse dẹse. Unu wẹ na Asaboro wẹ ya tama imẹ wẹ deport town and agree kpa. Uwu wẹ rhie gẹrẹ ke ne ọ na dee evba ne police na nọ wẹ passport documentation. Yes. Unu wọn ya ta, wọn ẹ wu ma ta Asaboro, ya rhie Bible rre. I ku ẹmwẹ ne u rọ since then, u na rrọọ. Ya ki mu biẹ saga yọ wẹ họ. E ọ wẹ ọ la. Wẹ worry you. Say worry this one. La la ba nu ya khuẹ, nu ya gualọ ebe. Unu years ugbe vbe ẹvbo ebo, 25 years vbe ẹvbo ebo, u ye vbe ebe, ekhue mu, you are not ashamed of yourself. Ekhue mu wẹ, u tota ghe ne uwẹ enegbe ẹre. Ne uwẹ a, 25 years vbe ẹvbo ebo, mọ ya na gba vbe 25 years, ya la wọ dọ nẹ. Emwi yo ya bo, o ya bo dagbọn ku. Wa khia khia, a gu wa guan wa so. Wẹ ti lele mẹ wẹ saga, ya gu obọ ọkpa vbe saga, so ku ma rhie ukun BP gba sẹ vbe ẹdẹ. Wa khia khia, ẹdẹ Tuesday owu dee, I khẹ wẹ. Uhọn, ya gbe vbe ẹdẹ Tuesday, avbe ke ya ne u vbe Belgium nọ, iran ni mu okhuo vbe owa, ne u gha ru ọdafẹn iran, I do kalọ ẹe. Ma i ta na, iran ne u ru ọdafẹn iran, I go mention their name. Egbe ya ma kan rẹn wẹ u ru ekiẹ ọdafẹn iran. Ma i ta na. Eh, sorry, my darling. Maybe they no know say you don do their husband, na me go talk am. You dey follow them dey play, you do their husband. Two for inside, another. Eh? One, e name start for M. The other one, e name start for O. You know them. Na me go come talk am. Eh, inu yobọ wẹ si ọ lọghọ wẹ na, agbọn na lọghọ wẹ na. Wẹ te iran gbe kari ọmwa vbe iyeke na, agbọn do ma wọ lọghọ. Ma i ta na. Okpia ni mẹ ghọmwẹ okhuo vbe owa mẹ lele. I lele, except ima na rẹn na de yo, once in here, I no get wetin I dey use am to dey do. I settle wẹ nẹ. Because mẹ lale ne ọ rrie kia, I ya ye newspaper ya khian unu. I ba ẹre. Ma i ta na, ọ si ẹdẹ mwẹ. Wa ta wẹ ne I wẹ kia vbe Nigeria, ne I wẹ kia vbe dia, wẹ kia vbe dia. E no dey pay me because ọmwa ne ọ mose khin. Egbe vbe ya ne ọ vun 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 ya khin. Vbene I te ye mose sẹ na, a ma na viọ ekia lele mwẹ, vbe a khian ghi viọ lele mwẹ, ukpokpa te viọ lele mwẹ. A ma na viọ ekia lele mwẹ, de na viọ lele mwẹ. I mwẹ egbe ne ekia ya viọ lele ọmwa. I mwẹ na, sẹ ọmwa suẹn ekia lele mwẹ, ẹdẹ mwẹ, vbe ọ mu oyobọ ya gbe wẹ. Otọ ẹbẹjọ na ni mẹ ye na, mẹ ma wẹ ekie blabọ ọkpa dẹ, ekie pa ọkpa, ọ emi do ma ọkpa, ọ anybody vbe ẹbẹjọ na nọ yi mẹ wẹ ekie irẹn, wẹ ne ọ ladian. Verify vbe do a miẹn ne ọkpa do ta, e no dey. Take your time. Okay? Take your time. Just take your time. Ne u ke gu mwẹ guan, ma gu wẹ guan. Ọ ma miẹn ghe te vbe ẹmwẹ ne a tama wẹ, ne egbe uwẹ mẹ ya gbe uwẹ na. Ẹmwẹ ya ni talọ na, wa ẹghẹ oghe na Asaboro. I give you free ticket, ya rrie Bible rre. Ba i ta na. Ẹmwẹ ni talọ na, wa ẹghẹ oghe nọ. Ya rrie Bible rre. Wẹ ghe ne ọkọkọ, ne ọkọkọ, ne ọkọkọ rrọọ. U ma gba ashawo, u ma gba ashawo vbe owa. U ma wẹ asashawo. Wẹ asashawo na. U ma gba ashawo ghe egbe. U gbe na. U ma gba ashawo club, u gbe. U ma gba ashawo vbe Spain, u gbe. U ma gba ashawo vbe Switzerland, u gbe. U ma gba ashawo vbe Norway, u gbe. U ma gba ashawo vbe France, u gbe. U ma gba ashawo vbe Italy, u gbe. Ọ ya wẹ do kọ ghi mẹ na. Do keke ne I na gba ashawo. Do khẹ, I do vba wẹ vbe bedroom ugba ashawo. I ghi do vba wẹ na vbe sua ye uwẹ. Eh? You say, "Mommy Susan, leave cassava." Eh? I do vba wẹ vbe bedroom ugbe, ọkpa ma gbe ifuẹn nuẹn. Eblabọ ẹvbo ọdẹrẹ, ọdẹrẹ, ọdẹrẹ. Ekia ne uwẹ wa vbe bedroom ni mẹ ti wa make sure ni ọ ghi sẹn. Gbe esiti ọkpa. Erha uwẹ hia. Ẹ ghi enu vbe avabọ la Saint, avabọ la Ghent, avabọ la Saint Nicholas, avabọ, ẹ ghi avbe kie daki ne ọ rrọọ, ne u ya hustle, ẹ miẹn a ghi kha. A ma ke ni yọ. Ya viẹ guẹrriẹ fua ne u gie kue a mu wẹ ne u ya ya lukpa mwẹ ne ọ rrọọ wẹ, but ya dọ nọ na. Different different design a miẹn vbe uwẹ, ya dẹ ne u ya ya lukpa mwẹ wẹ ne ọ rra mwẹ wẹ, ne u wa mu egbe vbe na ghe gẹ. U te ku fo vbe ọkhan ne ọ ye wẹ ne ọ wan, ghẹ ne u khian ọma ẹre. Can't you see the way you look like? You look so ugly. Ma bẹghe vbene u ye. U na ivẹlẹ ko na do zẹ wẹ vbe iye. Ma bẹghe vbene u ye. Ọ ladian ne ọ do rre nene ukpọn rhie pọn da rhie lẹ wẹ. Eni a wẹ na do. Gbe ye vbe uwẹ ne ọ do a kan rrie wẹ, mẹ a khian rre ukpọn mẹ wẹ, Olandis ni a do rua mẹ wẹ ya gbo wẹ, di mẹ ro ni mẹ rre ukpọn mẹ wẹ. Na Olandis I take blast you. You get? Ya vbe rhie Olandis nẹ, vbe rhie gold ye vbe da ẹre. U gu okhian mwẹ guan sẹ vbe ẹdẹdẹ. U wa sila silo ye egbe vbe ọna eva ibiẹka sa buru. Ẹ eva ibiẹka. This one is 1500 euro. Kẹkẹ vbe miẹn o. Ọna eva ibiẹka. Ẹ ọlọghọ ban hiẹ ọlọghọ ya dẹ. Ya dẹ, ya dẹ miẹn pin gold ne u rhie ye họ. Ya dẹ ne u rhie ye họ. A miẹn emwi ọkpa ne u ma ta vbe ẹdẹ ne u ghi ma make the video. I just dey look you because irẹn wẹ eke ne u rhie ikẹ wẹ kẹsẹ ne u ke dee. Ẹre obọ rọ wẹ, ude na wẹ ne iran ghe wẹ. Emwi hia ne imẹ ta vbe egbe uwẹ ne ya rọ wẹ egbe, wa rẹn ghẹ rọ ni bun ye rọ ni a ye do ta. Okpia ne ọ gha ru wẹ ne ọvbokhan ọse wẹ. Ne eni ẹn suẹn vbe ẹmu, uhọẹn. Epa ni nọkpa, brother vbe ni nọkpa nẹ ghi rhie agina mwẹ ne ọ ma vbe agbọn. Ọzọmọ izigho ne eni ẹn suẹn vbe o, uhọẹn. E shock you. E shock you. U na gu ọvbokhan ku na wẹ ke ọdafẹn iran, egbe avbe ọvbokhan iran ma rẹn nian. Wetin dey worry, wẹ worry you? Lala wa wẹ ne ọ lẹ wẹ ke ọdẹrẹ, wẹ ne ọ ku ne ọ wẹ ke ehan go va ghọ si wẹ. Mẹ ti wẹ ke ọmwa ni, mẹ ti ọse mẹ nẹ, mẹ wẹ ke boyfriend, a ma wẹ ke ọdafẹn, vbe a ya ro, ekia nẹ la egbe. Vbene u wẹ ẹsẹ, ọkpa ma gbe fuẹn nuẹn. I ma mwẹ emwi ne I wẹ ẹre, u wa ghe ghe wa tota, u wa ru live video, u wa ru ovbi oghian mwẹ, u ru ovbi ẹre, ovbi ẹre na gha ghe wẹ. U ghe te ẹmwẹ rọnmwẹ unu nian do ya gbe. Ẹmwẹ ya ne I ya tama wẹ na is true, nothing but the truth. Wa rẹn igho ghe uwẹ ladian do tọ vbe wẹ debunk ẹre. Do debunk ẹre, do ma wẹ human trafficking. Do debunk ẹre, do ma rhie girl ne u tama ẹre agree kpa ma mu vbe France deport ẹre. Come and explain eke ne u vbiẹ ẹre. Do explain, wẹ a anybody ne uwẹ ghi mẹ friend vbe Belgium na, do sue ni hẹn. Sue ni anybody ne uwẹ ghi friend vbe Belgium na. Ne ọmwa ni do ladian ne ọ do debunk ẹre. Ẹrọ enọ dee. Rhie ladian. Anybody ne uwẹ ghi mẹ friend vbe France, ne uwẹ ghi friend vbe Spain, ne u ghi ghi friend vbe Belgium, ne u ghi ghi friend, oya, a dee. Do sue ne iran. I give you free ticket, come and say it. Mẹ mwẹ ohe ne ọ kpẹkpilo, wẹ ne Qatar, wẹ ne Morocco, emwi ya gbe zaza nẹ, church cover wẹ, azaze ya ghagha nẹ. Wa ghi je gbe uwẹ vberriọ ni o. Just take your time, u la wa rẹn. Vbe vberriọ ni, I gha zẹ gbe uwẹ na rhunmwuda wẹ rhie siki, I zẹ kimiọn kimiọn. Sokpan ma khua khuẹ, e pampers ebo u, u rẹn ẹghẹ ni. Sokpan ẹvbo bata, u rẹn ẹghẹ ne a ya tie police nuẹn. I gha zẹ kimiọn. Eba ye rhie ebe ne imẹ ya fi border. Nonsensical bu hẹhẹ, ibe emwi ne ọ khukhua. Wa ria. Iran wẹ iran ọghọ mwẹ, my people, I want to call it a day. Okay? Lady Joy, oya, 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 oya. Iwinna ekia na wa mu mwẹ, business mwẹ iwinna ekia khin. Ẹmwẹ kekiekia mu rhie live video, kekiekia dodo. Ọmwa rhọkpa vbe gba kpẹn kia ye ọmọ wẹ. Okay? Vbe ọyunnuan, ọyunnuan nọ, vbene I khian, ẹvbo ebo na khian dia. By either hook, by crook, I must wa landlady vbe ẹvbo ebo na. A vbe vẹ. I must wa landlady vbe ẹvbo ebo na, it's not that must. Because ẹvbo na ya na khian ọmọ. Ẹvbo na ya na si ẹkpo lele emwi ya. Wẹ a ghẹ. Mẹ ye vbe uwẹ ne reason. Wa lele mẹ ye ke presenter ya fẹfẹ khian. Ẹyẹn ne ọ ghi kpin, ọ ghi kpin nẹ long time ago. A little percent ne ọ ke be left wẹ, wa gbẹ fo. Wa rhie aro ne ukpukpẹ. Unkept body ne u mu khian. What a locality. okhuo ye owa, ọ khẹke ne ọ wa mu uwu enu ẹghẹ ya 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 rhunmwuda wẹ, u mu igho ye uhunmwu nẹ, u dọe nẹ. A ma ya ye ya kpọ vbe a rrie da ya so nẹ, a wa sa mwẹ kia. Ọ sẹ ne u na miẹn wẹ esaga ọkpa eya, ikhuo eso ya ghi sa mwẹ kia. Emwi ikhuo eso vbe je, iran ghi vbe sa lu re, a wa sa mwẹ kia. You've got mail. I rre live video vbe ya through that way. Ọ wẹ ne a sa leke, ọ wẹ ne uwa ghẹ ghi wẹ ekie timo, ekie ọla ne ekie a la egbe. Ekia ne ọ la egbe ọnii, ekia na lẹ, ọ na tie Spanish tie cara to cara ekia. Ọkhọn ne ọ gha ikpẹdẹ eva ya rriọ, make sure ne u rriọ la wẹ egbe. Ọ na tie cara to cara, face to face ekia. A wa rriọ on time. Ekie timo a sa boro ghẹ ghi wẹ ekie online, ekie online ọ yọ ọmwa khian ọmwa. Ekie online, wẹ receive, u gha gbe kua. Ẹ ye homo wẹ balance, ọ nọ sẹ lẹkhu wẹ na ye bisa bisa. A sa leke. Ne ọ wẹ ne ima wẹ ekia ye ẹghẹ. Vbene anybody ye, anybody have the right to do ekia o. But ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, ekia ne imẹ rhie ye uwu imẹ. Vbene a na miẹn ẹghẹ ọ wọ zigha rhuọ mwẹ. Ẹ uwẹ ọ biẹ mwẹ. Ẹ uwẹ ọ mu mwẹ la ẹvbo ebo. I mwẹ wọ sa. U pay tax mẹ. U rhie evbare mẹ. Uwẹ ni ghẹ wẹ ekia, uwẹ ọ gha to gbuẹ vbe asọn, ọ gha to gbuẹ vbe avan, ọmwa ne ọ rhirhi a khin. U wa de yi iyeke de ghe okie. Ivbabọ ọ gha fi okun lele ọmwa ni. Because the last time I check, my people, u he rhie evbare ọvbehe. U gha la owo mu nẹ, ẹre. U gha la ọghẹdẹ mu nẹ, ẹre. U gha la fried rice nẹ, ẹre. U ne ya sẹ egbe salad ne ọ kan mwa sẹ, ẹre. The only thing ne u wa re ne egbe na khọ wa ekia ni da sọ. Ẹghẹ ne akpikọ ni ya tie rere rere ni wa rhie nẹ, ọ wa cool temper, erriọ wa nọ. Asaboro, try, get away from social media. The less PCC wẹ nọ kẹ ya rrọọ, u miẹn na hi ọ ke fian. Cause ẹre go tun wu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ebi pike gbo a make sure ne u ye. Cause wa wu vbene u ye na. Vbene u ma na hiẹ face to face, a na miẹn wẹ online, ẹ u na hiẹ. It's a shame to your personality. Mẹ hiẹ vbe online. Ekia na vbe bẹdẹ ma la gba ma wẹ ọghe online. Mẹ wẹ ekia online. Imẹ tie ọbo sẹ owa. Gbe ta na. I ghi tie ẹsẹ ọtọ shadow. I ghi tie, but ọ wa ghe bed. E bed wa nọ, ọ vulo vulo. Ọsọguọ ọsọguọ. I rhie emwi ni khin vbe agbọn. Ọ rhie ẹre jọ, wa scream jọ. Make sure ne sound wẹ gha ru ti, ti, ti. I'm tell you, I know I hear night gown rriọ. Lady of Joy, thank you so much for this your music, the song you sung. You see one, you sung this song at the appropriate time. And your award is going to be given to you in the Ministry of Justice, in the center of European Union. A Belgium and an award in it. And then one lot you wanna invite me again. Imami Oboyare, I will give you a youth of money. You deserve it. It's a hit music. Ekpaku we salekia, eri hit ya lele. Kuwe ke bassman, ke drummer, ke nokpe guitar, kole microphone, ke ke wana compose wani. Agbọn ama wa ya fe. Who does it? Nonsense. Wa khian lọchi wana gu mwẹ on time. Let me know. Let me know. Who does it? Lady of Joy. Samekia, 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 Samuel. You've got mail. Samuel, Samekia, Samekia, Samuel. ya ya ya, rhunmwuda wẹ, u mu igho ye uhunmwu nẹ, u dọe nẹ. A ma da ye vbe ẹkpo wa ya rre evba ya sẹ nẹ, a wa sa mwẹ kia. Ọ sẹ ne u na miẹn wẹ esaga ọkpa eria, ikhuo eso ya ghi sa mwẹ kia. Emwi ikhuo eso vbe je, iran ghi vbe sa lure, a wa sa mwẹ kia. Oh, the day of joy, wa tọ, ukpọna ukpesẹ, ukperua o, wa miẹn ẹdẹ ya kpọ vbe la wowo, ekpọ vbe yere more, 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 more. We need it because ekia ọ ye ho mu ọmwa ya balance. Ọ ye egbe ọkhọmwọkhọ ne ọ wẹ ekia vbe ẹghẹ hia. You always look good and take away. Ma i ta na, okhuo na khian dede nẹ, ọ ma na vbe ya wẹ ekia vbe ẹghẹ hia vbe a hun. Ẹ ye vbe uwẹ, Asaboro wa la menopause baba na. You think say na by do saga. Mẹ ghe emwi ne ọmwa ta, gberra evba ni nẹ, ovbi Ẹdo, wa gberra evba ni nẹ. Eke ne eghian na ro ghi ma gha di, wa gberra evba ni nẹ. Eke ne eghian na ro ghi mẹ gha di, gberra evba nẹ o. Ẹvbo ebo ne ọ ghi mẹ ne ọmwa rhia na yaya mẹ nẹ, a miẹn ghi miẹn mwẹ. A koko ẹvbo khian, ba sokpan ma koko, wa mu wẹ ye cargo flight. Wa sẹ Nigeria na, wọn wa, wọn khian, wọn dee, bẹghe agbọn wẹ. Bẹghe agbọn wẹ, wa la live video, wa ye egbe ya ta nọ wẹ saga, wẹ saga. Mẹ ne dede na vbe wi mẹ resign vbe saga. Mẹ ma do gbe uwẹ vbe saga, but u gha wẹ egbe bu mwẹ rre. I gha do kin mwẹ, Allah, I swear to God who made me. I gha izẹ gbe uwẹ. Ke ma vbe wa ne wan ọdẹ kaikai, sometimes ẹmwẹ ọmwẹ vbene ọ ye, ne u ke ru mẹ, I ma gu uwẹ guan. Iran ni kẹ ne mwẹ gbele khian, I gu iran guan. A gbe ne ọ rhia gbe, a gba iran yọ nẹ. Ọmọ ọmwa ne ovbi ikọ ta, wẹ some of them, they are so jobless and useless, and it's true. When you imitate them, you compare yourself with them, the next thing, u do miẹn egbe vbe kere uwẹ na miẹn egbe. Those of us that has a mission, ma na ni mwẹ future, ma mwẹ emwi ne ima khian ya ru odaro. Egbe ne imẹ ye ya dede, mẹ ye ru nẹ kitikiti, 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 kiti. Ọ kẹ mwẹ ya wọ na, ọ kẹ mwẹ ya wọ na, ọ kẹ mwẹ ya wọ na. Edede kere, ebebe avan keso, ebebe agan fogu, ebebe avan keso. Ọ te sẹ ghe pension, u mwẹ arrange na, arrange na. Imẹ ye ru nẹ. A ma wu wẹ na agbọn ke ye mido. U ye na ghọ ne ọ rre coma, u rre agbọn, u rre ẹrinmwi. Wa rria. Ọmwa ne ọ zẹ mwẹ mwẹ ye obọ, u vbe khama ẹn wẹ, a, ọkpẹn ni ke gu okhuo na guan. Wẹ miẹn ebe ua, wẹ ma miẹn ebe mu. A dobọ wu imẹ ne dede na ku mu ebe rre ne ọ ye ọkpọ ya khian vbe obọ. Wẹ ma miẹn ebe mu hiehie, u ma miẹn. Ne u vbe a search ne u ya wẹ ebe vbe Italy, ọ lẹfe wẹ vbe 5 minutes after 12. Ọ ghi sẹ ẹghẹ ne a do ya wẹ ichẹkẹ vbe owa nẹ. Ebo na lẹ, ebo na gbaga. Ebo na lẹ. Ebo na lẹ, ebo ma rre, erriọ ebo na, ebe ne ọ page vbe Genova, erriọ ebe ya ru hoi. Ẹ ghi ekie daki ne ọ ho vbe Torino. Bizẹ ni khin wẹ wa sẹ odoa. Sẹ odoa. Ẹ ghi ọnii a ghi kha. Ọ ghe Belgium. Agba. Sẹ odoa. Ẹ ni a ghi kha. Ọ gha khia khia, u ghi mẹ ye vbe uwẹ ẹghẹ ne uwẹ, eke ne uwẹ na gba ashawo. Ẹghẹ ne u na wẹ ne eha suọ keke ne u na gba ashawo, bla bla ne ọ vbe ho wẹ do a ho wẹ gele eke ne u na gba ashawo. U ghi mẹ ye vbe uwẹ. Ogun ọgbokpa ne ọ khama mẹ wẹ good luck, a wa bẹghe ẹre wa. Ẹ ghi zẹ ghe ne okpia ne ọ na khama mẹ wẹ good luck, a ma gu wẹ ivẹ okpia ne ọ do a ho wẹ gele sẹ ashawo. So, ruẹ wan rẹn, wa ruẹ wan. I do guẹ kolẹ, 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 kolẹ na. Wa ma muẹn rere, ma muẹn, ma ni kẹ vbe la live video vbe guan. Wẹ vbe la live video. They are very good. They are very good. I have a lot of quality, qualification to advise a lot of people, but you don't have. Wẹ te advise ọmwa ye document nẹ. U mẹ te advise ọmwa ye egbe boyfriend nọ, cause ọ ghi te mu online nọ wẹ. Wẹ te advise ọmwa ni mẹ dey bold. Mẹ ye vbe uwẹ ne ọ yan ne u he vbe ọla, mẹ yan ne u he vbe ọla, ohi mẹ gu ọmwa rhọkpa rhọkpa, ne ọ vbe uwẹ mẹ gu ọla, wẹ ne ọ ya fi ẹghẹ kia ẹre, iyobọ ẹre ya ru nẹ. At least I'm good for the ministry to help them. Ẹrọ, a miẹn. Ba itana. Mẹ wẹ kia ga, mẹ wẹ kia ọnii, ekie bed a wu nọ la ma gba. Ye mẹ wẹ kie bed sẹ ọ ma la gba ma wẹ. A ma wẹ kia online. U ghi mẹ ye vbe uwẹ ne ọ hiẹ vbe timo. A vbe viọ rubber book vbe team, wẹ vbe a hiẹ vbe team. Are you crazy? Am I your mate? I wa i khian. Ya brush egbe ẹ. Go and brush yourself. Go and brush yourself. Enọ yi ẹ, egbe wẹ ya fẹfẹ, mẹ vbe rhọkpa giẹgiẹ kun wẹ ye para vbene a rhie bẹ, u miẹn shape, nothing, nothing. A mu ẹ ba, ẹko ye rẹrẹ ne ọ bu nọ yan, ẹko bu nọ yan egbe vbe ototọ. Eyọn gẹ ne ọ ye wẹ ẹko biẹlẹ kua vbe ototọ, wa i ye ẹko. Kọmọ ru a khian vbe ye gan ni, u sẹ kua ne ọ biẹlẹ, instead of inu ye gẹdẹ ya gba ẹ, ne a miẹn ghe ọtẹn nọ rre, ọ wẹ ye vberriọ ne u sẹ ẹko ni a re bọghọ, bọghọ, bọghọ. Wa re problem wẹ. Urhukpọn mu ẹwẹ, ukpọn ne u vbe ru ẹvbo okpagbo, ukpọn ne duza, u mu ukpọn yọ. Wẹ ne ọ ye brassiere for 2 weeks, u họ ẹre, u miẹn evun, u ye brown brassiere, brown, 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 brown. U ye brown brassiere, u họ ẹre. Mẹ ne dede brassiere ne mẹ mwẹ is more than 15. Mẹ ye brassiere kpagba va ẹre, ya ijọ nẹ, ijọ na na vbe de hit rọ na na nian. Sise da rhie ladian ne ya rhie, ya hang ẹre yi rre ne o rhie mu. Ya khian vbe jọ vbe evba khọ ji vbe kene rhie. Because mobọ ye brassiere vbe nian na wẹ live video ba. I ye brassiere vbe owa. Mẹ ye vbe na wu wẹ. U ma vbe na address ye properly, vbene girls ya address. U gua address vberriọ. U gua address. Instead of ne u gualọ vbene ke na gbọn rhie ne u mu aro da ẹre. Wa wẹ kie ẹre nene iyoko gha. Mẹ wẹ kie boyfriend ọmwa. Mẹ gha rẹn ne ghe boyfriend wẹ nọ, I wẹ kia ni, except I ma rẹn. Mẹ ye vbe na wu wẹ, ne ọ bẹghe ọmwa lele ọmwa khian, u wẹ kia ni. Ebẹjọ ọmwa na na engage wẹ, I wẹ na miẹn, uhunmwu ẹre ne u si gie ma guẹ, u na mu engagement ring, u na mu kpa. U na mu zozo kpa. Engagement ring na wa rọ wọ obọ, rọ wọ obọ, rọ wọ obọ, na kẹkẹ ne ọ fian fo. Mẹ hẹn bọ ma ẹsẹ 2 years, ọ rhie ring ye mẹ obọ nẹ. Mẹ hẹn bọ ma ẹsẹ 2 years, erriọ ọ rhie ring ye mẹ obọ. Erriọ ọ rhie ring ye mẹ obọ. Ma i ta na, mẹ hẹn bọ ma ẹsẹ 2 years, ọ rhie ring ye mẹ obọ nẹ. No be say tell me tell you. Ma i ta na. Wẹ ma sẹtin mu a vbe miẹn, a wẹ a vbe na vbe miẹn igho, ovbi emwi akpa vbe nọ ru vbe sese, wo ovbi ẹdẹ ọkpa ọ rre vbe miẹn ọvbekhọ, ne ọ vbe lele wẹ vbe sẹ ẹdẹ ẹrọ. Mẹ na ti ya le full bedroom, na ya lọ a rrie. Mẹ ne dede, mẹ na ti operate, wẹ ne ọ biẹ ọmọ eva nẹ. Uhu wẹ ne ọ ma kpa ma la rre, ọ ma ghan mwẹ ẹki. Uhi imẹ egbe dede ọ ya ghan. Ma i ta na. Ẹghẹ mẹ ya wan dee na mu ẹko, I wa mu ẹko nẹ, I biẹ ọkpa, I na vbe gbe do biẹ ọvbehe do ba ẹre. I na wa make sure wẹ I biẹlẹ ye kọnkpa, chapter na close. I na suẹn, I na nurture iran. I nurture them. I never throw my children away. I nurture them. I nurture ivbi mwẹ. You get? I suffer for my children. I ye obọ ya gbe wẹ. I kpa vbe Nigeria ro, ovbi mwẹ na si a ke iye mẹ gha pay school to university level. Muan nọ. Ovbi mwẹ ma suffer there for one day. You get? Ovbi mwẹ ni biẹ vbe Spain. I la Belgium ne emwi de oke mwẹ ne na mu ẹre la ẹvbo na vbe 2015 December. Ẹ mu ẹre la ẹvbo na, ẹvbo na na, ọ na finish second primary six, ọ ya la ẹvbo na, ọ na finish secondary school, ọ na la university. Wẹ a do ye egbe ta nẹ. I ma na i sale kia vbe ẹghẹ ne ye dẹghe, ya sale gẹ ne u mẹ to gbe uwa. Wa ni baba vbe khian ne ghẹ wẹ kia. I wa bọ la wa gbe a. Abi ma khama uwa ghe rere mu ẹko. I ma i wẹ kia vbene ye na. Deghẹ wa wẹ ne I ya wẹ kia. Ikoko ọmọ ne nurture ọmọ ne ghi mwẹ ọmọ na ya nẹ wẹn. Ọmọ ni biẹ ki iyeke. A boy of 21 years old, uhe nẹ. Ọ i ne ban ne girlfriend do vbene ọ mu ẹwẹn rriọ mu shape. Ọ ban ọ kalọ ẹyẹghẹ. Good evening, jare Madali Ade. You are blessed and highly favored. Ọ ban ọ ẹyẹghẹ. I ghi mwẹ ọmọ ni ya nẹ wẹn. Eh? Eh? Ọ si egbe vberriọ ni rre. Mẹ ghe vbe uwẹ ne ọ ku. Uwẹ ku, you are jagbaja schedule wan bi. U ku. Mẹ ma kẹ vbene emwa ya saga imẹ, ẹyẹn ne ọ khin ikpikn ikpin nẹ. Ikpẹ, arhuẹn otọ, ẹ dede okhin ikpin vbe ọ gha rria na. Egbe a ya ẹre ma ẹre. Ma i tama wẹ na na, egbe a ya ẹre ma ẹre. Once you are born, you are born. Once you are big, you are big. Ẹ la video ọre imẹ ghi digin, a wa, I na sẹ obọ ma gbe imẹ. Emwi ne imẹ lele nuẹn, Osanobua ne ọ la nẹ gu mwẹ khuọnmwi, mianmwẹ ne mu khun. That's all. Ọ fo ni. Ọ i gberra nene ẹmwẹ ne orhuọn ọkpa do ta yangha, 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 ọ khian do rhie imẹ digian. We move. Asaboro, go and work on yourself, eh? Go and work on yourself. Uwẹ wa vbe Nigeria, uwẹ wa vbe ẹvbo ebo. Uwẹ, you don't even have your own apartment. Uwẹ ye bu uwẹ mu. Ebẹjọ na vbe mẹ la, mẹ ma mu ewan ro mu vbe obọ ọmwa dẹdẹmwẹdẹ ya nọ. I stay ke emwa ni rhie mwẹ ye owa for a month. Let's say 2 months, ẹ ya stay ke emwa. From there kpa. I na gbe ukpan golo, I na vbe a lele obọ na rhie igho ba mwẹ, I na ya mu owa. Mẹ ma mu ewan ru mu obọ ọmwa dẹdẹmwẹdẹ. Mẹ ye vbe uwẹ till today, u rre European Union agbọn ma ma wẹ. U sẹ UK, u ye vbe hoho a. Wẹ ma apartment ọghe obọ uwẹ ne uwẹ mu ne ọ gu uwẹ. You no get. Otu ya na gbọ mẹ vbe Belgium na mẹ ye egbe ta. Iye ya ni rre Belgium na ya fẹfẹ ni tie ọghe mwẹ, they are all landlord and landlady. Sẹ ya do owa. Evba ya ne uwẹ kpa si a vbe ẹghẹ ni. Eya khian landlord nẹ. Eya khian ogie na kpe ga nẹ. Eni mẹ ghi ye egbe ya ta, ẹgbọn wa vbe wẹ ne mẹ e 6 months na ya sẹ wẹ ba city. Wẹ ne mẹ bro na friend ọmwa vbe Ireland online. Wa ghi ya bu ẹre. Vbene ima na ye, ma na kpa friend evba vbe UK, ma miẹn ebe ya tie iran khian. Mẹ a friend boy vbe UK ba ne rhie visa. I tie yo kẹ o, ọ mu mwẹ tuorre. I tuorre, de Birmingham na tuorre, ọ mu mwẹ tuorre evba. De made London I tuorre evba. I country na do mudia khẹ mwẹ, tọtọ gbe kiss ye ọmọ ne ọ kpuae. Ebe nọ. I gba ọghe dian, gba ọghe dian. Ya wẹ te rrie Canada, ya wẹ kia vbe odọ, I can go. I winna rrie visa. I ya bọ mwẹ kia vbe Canada. Ebe rrọọ. I am working. I'm a working class woman. Wẹ ghi mẹ, I winna. Do you understand? Ekhue mu wẹ vbe uwẹ a ta. A wa mwẹ ebo, a wa ru anana, a wa ya wẹ kia vbe Nigeria. Aren't you ashamed of yourself? Vbe dede operate. Wẹ ne young girl, u de gu ẹkuẹ kẹ emwi rre. Emwi ne ọ si ọlọghọmwa ye egbe na khẹ na. It's two things. A boy ne u gha friend vbe Belgium, wa na ru rhie ne iran rrie odẹ ọghọ bun. Emwi, ehunmwu ya gia kpokpo, ọkhọ ne u khama ẹre wẹ sorry. Sometimes ancestors ne ọ lele ẹre agbọn, ẹsẹ wa nu go scot free. Number one, okpia ma rhie owẹ igho, baba ọ ma rhie wẹ, wẹ ma rhie emwi eso, uyinmwẹ na ghe dede, uyinmwẹ wẹ ma, usan vbe kia gbe, wẹ ke aso vbe rre rhie kia yọ, eya kpo owa, exhaust giagia, bọba giagia, esọsọ cover ya wolo, ovbi erha vbe irẹn rhie ọnọna, ekiẹ na wẹ ne housework nẹ, irẹn mẹ tin. Ovbi erha rhie okhuo, ọmọ na rhie ne iran rrie odẹ ọghọ bun. A de sẹ church pastor na sẹ ladian vbe 12. Wẹ ne ọ họn du ọrẹ vbe ọ rhunmwu ya khin. Wa wẹ ne ọ ladian ne ọ do dibọ kẹ. Cause egbe mu ẹn gbe. Utan mwẹ a gbe kpa. Asaboro ọ dibọ tẹ. Asaboro. Uwan ẹghẹ vbe ne I wa ta na wo ghe nọ. Ya rhie Bible rre. If you know what I'm saying is lie, ya rhie Bible rre. Ọ gha sa, utan mwẹ a gbe kpa. Wẹ ne Asaboro wa ta mẹ tobọ imẹ. Wẹ. Even vbe imẹ ye vbe họn ghe boy ni nọ sunu vbe Belgium ma, wẹ werriegbe do ye unu do ya lala do fo, wẹ ọ ma rhie owẹ igho ne ọ vbiẹ rẹ, ọ ma rhie owẹ igho ne u wẹn to gbuẹ ne u de vbe iyeke deghe okhiẹ. Osanobua bless ẹnẹ na, she is not a married man with woman. Ọ ma rre ne ọ biẹlẹ nẹ. Uwẹn ye to gbuẹ ye khian, ẹdẹ nẹ na yan ghe wẹ nian, u ye zozo ye khian, ukhuo vbe ukhọ ne ukpolo ugho lele ya khian. A gha gbe uhunmwu na gia gbe, emwi na miẹn vbọ ni khin. Wa zagha, u ho ne za, blogger ni ya wẹ ya rrie evbare. Emwi ọkpa ne uwa ta yi mẹ gbe hẹrọ, wa wẹ I lale kia, I lalọ, I ma lale kia. Ẹmwẹ basa, mẹ fẹ do okpia vbe gi mẹ re fo, okpia ne mẹ vbe dekun ya vbe give testimony. Okpia dekun mẹ, ẹ ti give testimony, wẹ worry am. Bro, wẹ worry. Vbọzẹ ne I khian give testimony, egbe ya lost before. Egbe ya win to start a neatness ne ọ wa lele ẹwa nọ. A neatness. Okpia dekun mẹ ne preserve mẹ ya wia. Ẹ sunu. Nightgown mẹ jọ vbe na, mẹ jọ vbe akhuẹ mẹ a khian lovbiẹ koko, mẹ fi egbe werriẹ, return the match nọ. Who does you? Na ya lovbiẹ ne u ya brush egbe uẹ. Hold the liquid kalama lotion. Nene fiẹtẹ ni kọmpu, you are a scallywock. Go and maintain yourself, ya brush egbe, u ko de gu mẹ guan. Emwi ne ọ wa tama mẹ vbe saga, ẹrọ, I move. Okpisan, okpisan, emwi na lẹ. So far ne uwa ma rre ekhọe. Emwi ọkpa nọ, a ma rre ekhọe. Ọ ma gu mwẹ guan, you need gu ẹguan. I gberra emwa na ni wẹ ọbo gbe mẹ, muẹn mẹ. I don't do that. I don't waste my time. Igho ne a ya wọ ne I ya rhie gold ye egbe mwẹ. Bẹghe vbene I rhie gold na ye egbe, ma bọ fit mwẹ rre. Ẹ ti ye set nana ghẹ, ẹru, e neck, ghẹ, e neck, e talawo, e neck, e complete ne shop na do. Shop ẹ na do. You get? Wa khiakhia vbe agbọn. Uhunmwu na gbe ne uwẹ gbe. Uta mwẹ a gre kpa ne uwẹ wa deport ni. Ẹrinmwi ne gbe uta mwẹ a gre kpa ọ khian to gbe. Wẹ a miẹn o. Because that woman rhie again, ne ọ wẹ deport. Wẹ ma bi ọ ma họ ma la wa dọ. U na wẹ human trafficking. Ne ivba obọ fi ẹkun lele uẹ. Ne ivba obọ fi ẹkun lele uẹ. Wẹ sẹ ne ọ wẹ human trafficking. Igho ya ne u khuan vbe ẹvbo Asaboro wa ya ru. U ya le tọn ne blabọ na ya le kpọnmwẹ ne blabọ. Ẹ u ya ru. U na ya de tọn ne blabọ, a ke sọn a rhie igho ne okpia Asaboro. A ka dẹkpe ne a ma na dẹkpe, a rhie igho ne blabọ. Wẹ ke rhie igho ne blabọ. U ke rhie, for example, 2000 ne blabọ, wẹ wu mẹ 10,000. Wa rhie 2000 ye uwẹ, rhie 8000 ye erha uwẹ. Ma understand? A rhie igho